Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le Aso Tofi 25 o Setema 2025. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua, ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu aemaise le malosi mafai ona faatino ai faiva ma tiute e masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga o le faaaloalo e faafeiloai le maleifua mai o auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau susuga i le faafeagaiga o le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga Pinono, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Visita Felavai Amosa ma Vaetama Soalii, Pastor Sagale Tuilaepa ma Fuaiupu, le Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua ia Jacinta Mafuta mai Wellingtone i Niu Sila. Matua malolo manumalo Rev. Muliaga Telesoti ma Potofou, mafuta mai Aukilani i Niu Sila. Pastor Iakopo Lama ma aiga, Senior Pastor Ta, Senior Pastor Taeauga Frost ma le faletua mafuta mai i Kuiniselani. Pastor Ainuu Muliaga Aviisa Vainaea ma le faletua ia Saipeti. Paia o aiga ma tama, le usoga Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo Faleula Laonamtasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo i lenei taeao fou i Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, le Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tulafono, Fomai o le Polokiki, ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupe Soliai Lolofia Galumalemana Naioti Ai Ono Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian. Le Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, le Susuga i le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite a Samoa, Polofesa Doctor Afualo Luagalau, Faamoetauloa Manu Woods Alele Tuitolovaa ma le faletua ia Rose-Marie. Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono ma le maleifua mai lenei taeao fou i lau Afioga i le Sao ia Leota Suatele, lau Afioga foi Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffem Tufele. Manuia faigamalologa i California i Amerika, ia, aua foi nisi faasiligamalosi o le soifua maloloina mo oulua matua. Alofa tele atu le tatou polokalame mo oulua i lenei taeao fou. Le superhero o lenei polokalame ma le maleifua mai i lenei taeao fou, lau Afioga i le alii faipule o le itumalo Faleata 3, lau fetalaiga Lealailepule, ia o le Afioga ia Fepuleai Matafeo Tupuola Tuuaupepe Lealamanua Lealaileauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Good morning. Le Polofesa Soifua Maloloina Doctor Leausa Toleafoa Tupaisamau Take Naseri ma le faletua, malo le soifua manuia. Ia e a tatou sponsor malosi mai Hauai'i le afioga ia Lilo Maiava, Fotu wa Manu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofoa alo, good morning baby. Le faletua ia Moli, Moli o a mai oe Moli, good morning. Moli Vui Niko Lauofo ma le nofoa alo. Le susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofoa alo. Malo le soifua manuia Maria lenei taeao fou. Le malu ma Fafagu le alamisa ma le nofoa alo mai Melepone. Good morning Fafagu. Tupai o le Vaililigi Maomoanano ma Marina ma le nofoa alo. Good morning Marina. Ia faamanuia le Atua i tiute ma faiva o lenei taeao aemaise a tou pisinisi o lo o galulue ai. Ae a le maleifua mai o le ao sinasina o si o tatou atunuu i nai tamā ma tinā matutua, good morning! Aemaise o tupu ma ee o Samoa. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Alofi Pole Patuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moanaanu, Talofa Moanaanu. Malo le soifua manuia Telesia Sekolasi Tikatoo, malo tatalo. Aolele matapula, ia manuia lava le ea o Aukilani ia te oe le tinā matua, e maua pea lou soifua maloloina. Seu, aemaise foi le tinā ia Seumalo Fereti Fuga mafuta mai Alaska, good morning Seumalo. Aso Vale Faalavaau, aemaise foi le auga faapae o lenei polokalame ia Tiotio i Nuuese Paula Banks, good morning Sina. Sina Lei Burton, Pepe Siitia Epa, Lesina Leavai, good morning Lesina. Maria A. Kiau, Tuala Maria Blake Locke. Oi, gale galo a sega. Sui o le faaiu o lou kenge lea o Maria. Maria Williams, ia faamalo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Galuafi sau foi, Victoria ma Lauano, good morning Lauano. Faaiu faamau mo ana Ekeloma, Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva, Rosalia Mupopomila, Fei Leu, Telesia Sanele Afoa, malo le soifua manuia ia te outou tinā matutua o lenei polokalame, faafetai tatalo. Malo lava foi le lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ma le tatou Sui Taitai ia Lauofo aemaise le maualuga o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa. Gafopula Saluatele Moss ma Susana, good morning. Laufili Arona Faigafa ma le faletua le Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia, good morning Julia. Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina Teo, ia, malo lava le malaga manuia, Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota. Manusina Setefano Toleafoa ma Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning Mataia. Seuamuli Tuipoloa ma Tooa Mataio Faasavalu ma Faalogo Felila ma Soe Loloane Misa ma Oli Faumuina Lealali Auvaa ma Lita, good morning Lita. Papaolii Paulo Ioane ma Akenese Leifi Ioane Tuumatavaga Upuatua Tavaga ma Sunema Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, good morning. Faletangoai Farani Swan ma Feao Mati Malaga o Ma Sua Pentito, good morning Sua. Lemusu Gauta Brown ma Christina Lolomatauama Pauli Ului ma Gafosefulu, Paliitele Moagutatia Punaolo Tago ma le faletua, Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa. Tuala Tauuma le lua Alesio Mulipola, good morning Tuala. Silia Laei Tautai Faasavalu Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, good morning Silia Laei. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina. Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti Koleti, o a mai lou soifua maloloina. Sione Haitang, Tauetia Taafuasua ma Roini, Alofi Posia Moapeilua ma Rosita, good morning Rosita. Amituanai Fiailetoa Tulifau ma Kika Vaeaoge. RJS, Stevie Upati, good morning Stevie. Aemaise foi le fetalaiga ia Ulugia Ierome mafuta mai le Malo tele o Amerika, good morning Ulugia. Vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona Solomona, Galumalemana Taufaiula Mekingi le Aupepe, Mulipola Lafaele Mulipola, good morning. Falanaipupu Panipasa Faapoi ma Faaafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka, aemaise foi le faletua ia Moana mafuta mai i Fualuga i Savaii, good morning Moana. Maumau Salafa, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Prices Lagi Aian, good morning Lagi. Selina Aling Nahil, Sala Kolokita Tuala, Maria Sione Tusa, Aunty Faalogo Lelei, malo lava. Veronica A Samiuk, Soloi Vaafusuaga, good morning Soloi. Petonia Salele ma Julie, Mulipola Mose ma Maria Ulaifono i Moana Lagaaia Pelesauma le susuga le fetalaiga i le Falefitu. Ia ifo i manu mai le lagi Lapa Kolisi Leota ma le Tausi malo lava le faamaopoopo malo foi le faamalolosi lau fetalaiga Lapa Faaumu Tali Elive ma le nofo a alo Lucy Pautalo Sewaluga ma maliu mai good morning Lucy Le susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu Tauafesili Amituanai ma Lisi Tupuola Berenice Anau ma Mafa Levave ma Monika Bale Smith Afa ma Lau Brown Lau O a mai kākou i ngā i Kuiniselani Vaea ma Janet Lang Shu Good morning Janet Susuga ia Taulapapa Amata Fai Iosefo Avito ma Susana Mafuta mai Aukilani Niu Sila Piuiva Good morning Robert Peterson Dwayne Soalo Tiatia Lefauva o Tuuagaseata ma le faletua ia Lisa Solema Laban Mafuta mai Western Australia Good morning Lisa Taateofa Tialofa Unasa Vainalepa Kay Charlson Kuka Good morning Unasa mai Nuu mai Nuuoti Mika Mulipola ma Filomena le afioga ia Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua Mafuta mai Western Australia Good morning Gagaeolo Le susuga ia Taumalae ma le faletua ia Papa Sama malo le galulue i le po anapo Papa. Malo malaga manuia le au anae ma le si ou faletua ia Lina Tiuli good morning. Ia aemaise foi le faletua ia Leata Tavale Auelua malo le soifua manuia Vui Va Uelese ma Vaiauma Namulauulu ma le afioga ia Tauaaleto Pelepesite Tamasone Aumoa Pita le Aututu Manuleleua Sua Asaua Sua ma faletua ia Sene mafuta mai Wellingtone Niu Sila good morning Olomaanu Usini ma le faletua Afioga ia Fonoti Vito ma le faletua ia Sausoo mafuta mai Kuiniselani aemaise le Afioga ia Amituanai Simati ma si au uo ia Soia Kenese Soi ia manuia lava au galuega uso aemaise si a matou Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill ia Faletua ia Uliuli Gary Uliuli, ua ua kai makulo i maka o ka-ua. Ia, malo lava le onosai i lou nofo toatasi, toesea ai foi i tama o le aiga. Ia, faalagolago pea ia Iesu. Ia, o ia lava le fesoasoani sili mo tatou uma lava taitoatasi. Liuliugata le tofa i le taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta, Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Good morning Sula! Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki manuia lenei taeao. Ia aemaise le mafuta mai a le afioga i le Sao ia Samau Samau, Leatigaagaeono Soli Tamalii Timani Samau my best. Ia aemaise le tausi aulelei ma le amio lelei ia Manaia ma le aiga alii good morning Samau. Ia faamanuia lava le Atua i lenei aso i tiute ma faiva e masani ai Samau. Faamanuia foi le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Le alafai mai foi i lenei taeao fou, nisi o nai aiga, ia ua afea foi faigamalaga a le maliu ma le oti, ia tau ia ina ia agalelei le Atua ia te outou, ia faamafanafanaina outou finagalo faavauvau ona o le toesea ai o nai aiga, ia maua foi ni outou finagalo lelei, ia aua toe aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele. Ia o oe lea Chili, a, lea e sau i le igoa lea o Chili Luamanuvae, ia vaai se fale uila gale tulou lava Samoa e te alu e fao i ai i totonu lou gutu. Ke le mafaufau soo mai ua ova foi lou le mafaufau soo. Vaai le fale uila gale o le tou mea na e te nofo ai e te alu e ai lava ia uma, ua iloa. Taimi lava lenei e le toe manaomia lava mo le tagata e fia sau e fia faatofotofo mai ia te au. Ia, a la ia e vavao uma ni fale tu i tua o le tou nuu ma le tou afioaga ma mea na e te nofo ai oe lea ke sau i le igoa lea o Jili Luamanuvae. Maimau le faaiu ia oe. Ia, le matou autusitusi i luga o api o foliga, se i toe tau sue atu le tatou api, leaga lea ua tuu atu muamua i o i le fale tu i tua ia Lili Luamanuvae or Jili Luamanuvae, whoever. Sau foi ananafi i mea lava lea, lea foi ua toe sau ai foi i lenei taeao. Ananafi la sa faamagalo, nei la ia na o le kiki lava o gutu ia malepelepe mai. Ia aemaise le matou api o foliga mafuta mai lenei taeao. Ia Le faletua ia Filomena Mulipola, good morning Filomena, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Eli Tau, good morning Eli. Ia aemaise foi le faletua ia Sinalei Burton, good morning Sinalei, malo lava le faamalosi i lau afioga i le faletua, ia aemaise foi o le failautusi a le a le Mafutaga HRPP i Kalaisitete, good morning. Sonia Tuilagi Tauiliili Greenway, good morning mai Samoa, talofa lava. Penelope Astinoti, ia manuia lava lenei taeao. Melania Aiono Moala, good morning. Viliamu Leului, malo le soifua manuia i lenei taeao fou, aemaise foi Alofa Augustino, good morning. Malo le soifua manuia. Epa Vaai Moli, malo lava le soifua maua lenei taeao. Aemaise foi Penelope S. Sinoti, ia faafetai lava le faaeaea mai. Alofa Augustino, good morning. Manuia lava lou aso. Faapea foi Ana Lauvaoeli, ia faamalo lava le malo ma soifua manuia i lenei taeao fou. Le faletua ia Faaumu Tali Elive, mafuta mai Kuiniselani, good morning. Aemaise foi le faletua ia Maugamu, maleifua mai foi i lenei taeao fou, malo le soifua manuia. Pea foi ia Kolopa Cost, good morning, mafuta mai i Aukilani, Niu Sila. Lai Mila, malo soifua manuia lenei taeao fou faapea foi ia Sosina Matauli Matalino, ia faamanuia le Atua i lenei taeao ia te outou. Ia, pau lea o le matou autusitusi, mafai ona mafuta mai lenei taeao fou. Good morning. Chris S. Falegafulu, good morning, ma ana blue heart lapopoa e lua. Ia, ae o le viiga lea o le Atua tatou felosipi faatasi ai i lenei taeao fou. 16 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia Metotisi Soofaatasi i Sini, Ausetalia, pei ona outou maimoa mai ai, lale, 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 ua tu mai le Maota. Ioe. Ia, o le Maota lena i le lagi, le Malo i le lagi. Ia, a o le tatou Maota, le polokalame o le Maota Samoa, e tu matila lava ia i le lalolagi. E tu matila lava ia i le lalolagi nei, leaga na o mea moni ma le faamaoni lea e talanoaina ai. Chris S. Falegafulu, good morning. Faapea foi Alofa Augustino, mafuta mai foi i lenei taeao. John KB Toleafoa, mafuta mai Magele i Aukilani. Ia malo le soifua manuia, aemaise foi ia Sianava Tevita Kioa Sianava, le susuga i le Epikopo mafuta mai Wellington i Niu Sila, pea foi ia Maika Sapo, faamalo soifua manuia Maika, pea foi ia Asiata Kitiona Tuimauga, malo lava le soifua manuia Asiata. Asiata, ia na ou mafaufau atu lava ia i lau taleiga Asiata Kitiona, ia aemaise foi le tele o Asiata lelei o ia oe foi faalogologo mai. Ia, e i ai foi se taimi ou te tautala atu ai, ia, e te muamua lava ou te faatulou lava i le suafa Asiata, ia, leaga e tele lava Asiata lelei ia e lagolagoina ia le, ia le tatou Vaega Faaupufai a le HRPP, ia, ae faamalulu atu ai foi ia outou e i ai foi ia nisi foi taimi e mafamafa, ia aemaise foi nisi foi Asiata e o e foi e tau mai i nei foi aiga, ia ae i ai foi isi taimi ua mafamafa ai foi ni faamatalaga, ia ma taua ai foi le tou suafa, ia faamalulu atu lava ia te outou. Mafuta mai foi le afioga ia Tuifaasisina Broken Tauvao mai Utah. Good morning, Tui. Ia, e i ai le fesili lea sa taunuu mai ananei i le taeao. Ia, o le faafesili e faapea, e po o le a se finagalo o le tatou polokalame, ia, i le tulaga lea e i ai ia, ia tatou Sui Palemia lea na totofi e le Palemia ma lana, ma lana ia foi ia Kapeneta. Ia, o au la ia, ke faalefiafia e tautala i mea ia. Aua o le aano o le fesili, lea sa faapea sa saunoa ia le susuga ia Laauli, e lua a latou Sui Palemia, o le isi e faaaoga, e muamua la faaaoga le tamaloa, a. I le isi la 2 tausaga agai i le afa, ia ona faaaoga ai loa lea o le tina i le isi foi 2 tausaga e faaiu i ai le latou paeaiga lea 5 tausaga. Ia o le faaupuga la lena o lea e tulituli a le... Ou te le iloa la aua leaga ou te le tilotilo i ni vilo seiavagana lava ua aumai e se isi ma... Ae ai la o le fesili la lea e sau ai faapea, ai o lea na o le tulaga lea. Ia ae na ou faalogo i le... O le fesili la lea, e ave la i le afioga i le polofesa, o le le polofesa o le poto salalau, ia po o le tofa manino foi ia Doctor Afualo, ia po o le afioga i le Taitai Sili. O lea la ua aumai sese le fesili i lenei taeao, ia, ae o le a ou faapolofesa. O le a ou faapolofesa atu ai ia i lenei taeao, ia e talitali ai le Aso Toonai se i tau faamalie atu ai foi ia le fesili. E tali ai le Aso Toonai, ia ona toe ave loa lea i le afioga i le polofesa le faafesili, ia, aua le faafiafiaina foi o outou finagalo, paaga le Maota. A Samoa Viiga o le Atua HRPP tafa e fia o lenei lalolagi. O e o lo o mafuta ma lagolago malosi i le tatou HRPP. Ia, o le, o le auga la o le fesili, ai na faalogologo i se video o faapea mai le tautalaga a le Susuga ia Laauli faapea, ia, o lea ua, ae aua le popole o lea ua manuia a lona gasegase, ou te le iloa faamolemole ou te le i vaai i ai. Ia, ae o lo o faagasolo lelei uma pea ia le tatou faigamalo i le taimi nei. Ia, o le afioga foi ia Anarosa, Mulipola Anarosa, ia o le Sui Palemia lena, ia o lo o feagai nei ma le vaaiga o le tatou Malo i lenei taimi. Ia, o le mea lena lea e sau i i le faafesili lea. Ia, ae ia te au la ia, ou te le, lea la e faapea mai ia latou, ua pepelo le, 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 le Palemia, a, po ua pepelo Laauli. O lea sa faasau le faasalalauga e lua latou Sui Palemia, ia o le isi faatoa faaaoga ia i le, e faaaoga muamua le tamaloa i le 2 tausaga ma le afa, ia ona faatoa faaaoga mai ai loa lea o le tina i le isi foi 2 tausaga ma le afa, mea na lea sa tatou faalogologo i ai. Ia te au la ia, i le Faavae, e tasi lava le Sui Palemia la e sau i le Faavae. Ou te talitonu foi au ia, o le tulaga lea ua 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 faapea ai le vaevaeina o le o le o Palemia o Sui Palemia a le vaega lea. O le tau faamalilieina uma lava aua a Sui Palemia le isi, ia, e talitonu e pei e foliga foi lele e le atoatoa se fiafia pe a le Sui Palemia foi le isi. Ia, lea la e tau ō ai i le Faavae, aua o le Faavae lava ia e tasi, tasi lava le le Sui Palemia. Lea la e sau ai le latou tala lea, e faaaoga le isi i le 2 ma le afa, ona ona gata lea, ona sosoo loa lea o le isi i le isi foi 2 ma le afa. Ia, o le mea lena lea ou te iloa. Ae afai la, ia te au la ia ia e tusa ai ma le fesili, ona o lea ua faapea mai pei ua olegia le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia, vaai outou, o au, ou te le tu lava i se tagata. O au lava ia ou te tu lava au ia i le mea moni ma le faamaoni. Leaga e suesueina ai foi oe pe a e le tautala i se mea moni ma le faamaoni. O au la ia, i lau au ia faalogologo i le Afioga i le Taitai Sili i taimi ua mavae ma taimi uma e fai ai tatou polokalame ma tuufesili, tuufesili i mea lava ia o le faavae o le tatou Malo o Samoa. Ae le i talanoa mai foi le Taitai Sili i le tatou polokalame, ua leva ona uma ona taatia ma faavae. Leaga sa ou Peresetene, Sui Peresetene o le mafutaga foi lea SSIG, lea e tetee ai ia Tuilaepa ma le Faigamalo ona o fanua ia na ua olegia ai foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu ua faatau e Tuilaepa ma le lea na sese uma ai le toatele o nisi e lavea ai ma au. Na la na mafua ai loa ona aumai le faavae, faitau, faitau, faitau i nei faavae. Ia, na o le faitau foi lava la, ae tele foi ina le malamalama tele i le... Ae ina ua vevesi la i le talepega o le faavae mai le 2021 e le vaega lea, o i ina la lea na pei e ua ta malamalama, fai o le sau a Afualo, a Polofesa Afualo i le faamalamalamaina o le faavae, faapena ma le Afioga i le Taitai Sili i le faamalamalamaina o le faavae, ma le tatou sui usufono foi le superhero o lenei polokalame, lea la ua ou malamalama ai foi la. Ae ia te au la ia, pei la o le tusi lea na aumai nei i le taeao, e pei ua pelogia le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu e le Palemia lea e i ai nei. Ia, ia te au ia, ia, ou te le iloa la, ae ou te talitonu e leai. E iloa la mea nei i faiga o totogi, aua e tatau la ona totogi pea na o le Palemia e tasi, oi na o le Sui Palemia e tasi, seia uma le, ia, ua totogi loa lea, i lau au na ia tau iloa i ai. Ae ona o le taimi nei o lea ou te faalogo atu, o lea e le o i ai le Sui Palemia o la e malaga i malaga faale-Malo. Ia, ua leai foi la ma le Palemia, ia te au la ia, ia ua agavaa ai loa la ia Mulipola Anarosa, ia e na te tautaia le tatou Malo i lenei vaitau. Ia, o lau au na ia mau, ae vaai outou, ou te le au i se isi, a o ou au lava na ia manatu. Ae se i, leaga o mea lea ou te faalogologo i ai, lea e kolegilegi mai ia Polofesa Afualo, faapena foi ma le Afioga i le Taitai Sili, ia atoa ai ma le faavae lea ua uma ona tilotilo i ai. Mataulia foi na tatou pepese mai lava i le 2021 i le soliina o le faavae, a lea la a le mulimulitaia foi la e le vaega lea lea ua tulai mai nei le faavae lea, e tatou te pepese ai foi lava i le faavae lava lea ma le soliina o le faavae. Leaga o tatou, tatou te savavali i le faavae sa tapenaina e tuaa ua mavae. Tatou te mulimulitai ai atoa ma Tulafono. Ia o lau au la lea ia tali atu ne i te i ua faapea ia se aufaifesili e le i tapena le tatou polokalame nei e tali atu fesili. Ia o lau au ia, lou au ia mau, o la e lava e sao mo le taimi nei, ona ua leai se Palemia i Samoa i le taimi nei, ua le o i ai le Sui Palemia lea na tatou fofoga uma lava i ai, tou faafogafoga i ai. Ia o la faapea o lo o malaga, ia ua agavaa loa la le isi Sui Palemia lona tolu. Aua o lau faalogo i ai i le Afioga i le i le Taitai Sili, ia, e mafai lava ona tofi, e, i, i polokalame a tatou ua mavae, e mafai lava e le Palemia ona tofi po o ai lava e, e, e Sui Palemia i lea taimi pe afai ua le, ua le, ia, ae ona o le vaega lea, ia, e lua a latou Sui Palemia ia ua uma ona tofi. Ia, o lau au lena ia tali atu, ia, e aua le, le faapopoleina pea tatou, tatou mataitu pea ma tatou tatalo pea i le Atua mo le manuia o si o tatou atunuu o Samoa. Tatou tilotilo pea, a o au, e tau sao la ia te au la le fesili lea, a, leaga sa tatala ia le, ia le a foi, ia le, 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 le Ofisa Loia a si toeaina foi lea, lea ua malolo mai nei, e le malolo faatamalii ae malolo mai toe alu toe ave lana tagi ia ia Sami. A mataulia foi na faapea foi ia, ia Sami ae na taliaina e le afioga i le, e, ia Sami, ia, e ia foi le igoa matai o si toeaina. Ia, leaga e Papalii foi la Sami, a, ia, ia Namulau'ulu. Lea la na taliaina lava e Namulau'ulu ia le, ia e toe ave i tua lana tagi, ia ae faaauau pea ia, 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 ia Masepaa, a, ia Papalii Masepaa. Ia, lea la ua faalogologo atu nei, ia lea foi ua, ia, ae tatou O le, o le uiga la o lau faamatalaga leaga pei a sola ese le faamatalaga, sa ou tilotilo ai la i le tatalaina lena o le, o, o, o tatala la faapea lea o le Sui Palemia lea o Mulipola Anarosa, a, lea la na ou tilotilo atu ai foi, ia la foi ua tutu mai foi ia Mulipola ma, ma si ona alii foi lea. Ia, ona ou faapea loa lea, oi, Fai mai foi faatoa faaaoga le isi i le, i le, i le, i le, i le isi, i le isi afa, ae faaaoga muamua la le tama, ia, ia, ia le, ia le tamaloa, a o lea ua sau i le tatalaina lena, ia lea e tatala mai e Mulipola, e sao ai la le faafesili lea. Ia, tatou tilotilo pea, tatou tilotilo pea, ia ae vaai outou, O lea lava e faamalumalu mai ia le maliu o ia tatou faamasinoga. Tatou faamasinoga ia lava e faamalumalu mai luga e le i aveesea lava a tatou faamasinoga. Ia, o le aso 10 la o le masina fou, o le vaiaso muamua la o le masina fou o Oketopa, e toe amata ona toe tagofia ai lea le faaiuga o le faamasinoga lea o le faufauga lea na tuuaia ai i le tatou superhero o le faufauga lena. O le amataga la o Oketopa e toe tagofia ai pei lava la o le aso Lulu pe a, po o le aso Lua. Ia ae o le aso 10 loa o Oketopa, ia o le aso la lena e aumai ai ia le faaiuga a le faamasino e tusa ai ma faufauga ia. Ae mo le tou silafia, o lea lava e uga'i mai lava po o fea ua oo i ai le van, po o fea ua oo i ai le van. Vaai outou, ua uma ona ave le tatou van, lea ua uma ona i ofisa o leoleo. O lea foi ua tou silafia uma lava le mea na aumai ai le van. A o le taimi la lenei, tatou tuu atu pea i le Atua ma tatou tatalo. E le taitai na mapu, na mapu faalavelave e tutupu pe afai e le tautino o ai na maliu ai le tuaa i le tamaitiiti lea. Lea na tou faafogafoga i si latou i si ona tuaa, te, e le o utu loimata se i tago e tuu ifo pe afai o oe, o oe lea, a o lau tama lea, a o sou atalii lea. Ea, faa, alu ese faafuasei lava ma alu ese vave lava, e le mafai. E mafaufau pea, mafaufau pea, mafaufau pea. Ai ana ua, ua e ta'u le tagata na maliu ai si tamaitiiti lea, atonu ua tau, ua tau taofia mala ma malaia. Ae le mafai na taofia mala ma malaia seiloga lava e ta'utino le tagata na maliu ai si tamaitiiti lea. Faasolo pea le mala ma le malaia, leaga lele e le i utu le eleele i le toto o le tamaitiiti lea. Ia, ma faasolo atu ai lava lea o faamasinoga ma mea na. Mea la lea, ia, e faamalulu atu ai i le aufaifesili i lenei taeao, ia o le faamatalaga atu lena a le tulaga lea e i ai tatou, na o le tatalo lava ma tapuai. Ia, e aoga foi le faafogafoga mai a tama ma tina matutua, aua ou te talitonu o latou tatalo e mana, e mana latou tatalo. O latou tatalo foi e mafulifuli ai mauga. Ia, a ia sao la le mea e alu agai i ai le tatalo. Lea la ua outou faafogafoga mai i le faamatalaga lea e fai atu e tusa ai ma le fesili, Tatou tuu pea i luma o le Atua nei faafitauli ia ma le tulaga i ai so tatou Malo faapelepele o Samoa. Ia, ia agalelei le Atua ma ia fesoasoani i le tatou atunuu ia manuia tagata uma o le, i le, o le laualuga lava lena o mafaufauga ma faamoemoega, finagalo o tagata Samoa uma, ia manuia si o tatou atunuu o Samoa. Ia, faamamao foi i faamai, tele o faamai, ia ma seia maua ni a latou talavai, aua e tasi lea mea o lea lava e le i, e le i faia i ai se vaifofo, o le faateleina lea o le talavai ma i tatou falemai i Matootua, ia ma tufa atu i falemai i tua faapena foi ma Savaii, ia e fesoasoani i si o tatou atunuu. Ia o le faamatalaga lena i lenei taeao, ae tatou faamalolosi pea ma tatou tulimataia pea ma tatou tapuai pea po o fea o le a aga agai i ai nei ma mea uma. O le vaiaso muamua foi o le masina o Oketopa, ia e tagofia ai foi ia faamasinoga o tagi, a, e, o tagi ia e, e, e faiga palota, lea na tatou faalogologo i ai, ae se i kape muamua lava fetulauina, a, fetulauina, ia, talofa e i lo oe ia vaivai ma lou loto leaga ua matua matautia. Ia, e leai lava se vale e pei o oe le valea e taupau i lalo o le lalolagi lenei. O oe lava fetulauina o le, o le vale silisili ese, mo le vale ai mea leaga. E le se vale ai mea lelei, o le vale ai mea leaga. Ia, o le faamatalaga lena i le tatou faamalamalama atu ai fesili i le tatou Sui Palemia, ia ua tulai mai nei i lenei taimi, ia o le tala atu lena, aua foi lau faafogafoga mai. Ae faafeiloai atu ia Suega Poloie Afamasaga, Suega Poloie mafuta mai i Vaipua, Salega Savaii. Ia malo lava le faamalolosi ia te outou. E ui foi ina le i tu mai le tatou sui pei ona tatou finau ai foi, ia, ua malosi lava le tala i le seleni ae vaai, ia aua le popole. O le seleni lava ia e faifai lava motu, ia ae faapena ai lava tatou ma faapena ai lava. Ia ae malo lava ia te outou, ia Suega Poloie Afamasaga Mafuta mai Vaipua, Lilieni Peseta Wisa, good morning. Louise Taatiti, malo soifua manuia, aemaise foi le faletua ia Tooa Mataio, lea foi ua mafuta mai i lenei taeao. Maumau Salafa, good morning Maumau. Ia manuia lava, ia aemaise foi le manuia lava tiute o lenei aso. Foi le afioga ia Lisi Petaia, a le afioga ia Leota Lisi Petaia, lea foi ua mafuta mai i lenei taeao. Ia manuia lava tiute ma faiva o lenei aso i lau susuga i le tamaitai fomai. Praises Lagi Aiyang, good morning Lagi. Ia faamalo lava le soifua manuia i lenei taeao. Pea foi ia Lagi and Margaret Moi le Tuasivi, ia faamalo lava le soifua maua i lenei foi taeao fou. E i ai foi lau tala lea na fia faamatala, ia au vaai atu ai. Aua, ia, vaai oe Timoteo Faapale, ia, e leai se mea e, vai, e shut down, shut down lou gutu, shut down lou gutu ae le o le matou polokalame. Ia, o le a mea o le a, ia, a o ai oe lou puaa e ke sau ai fua i luga o le matou polokalame? Ia, vaai le suafa o Iesu e shut ai lou mouth. Oe lea Timoteo Faapale, ia, na, O le mea lava vaai ua tele tuumamaina lava outou taifau ia e tu mai i e o outou i tou polokalame e fai ai tou tou ia tou tou le mafaufau. Ie, o ai na te tapunia le polokalame nei? Leai se isi. Leai lava ma se isi. Ia ua uma mai ia leai lava ma se isi na te tapunia le polokalame lea. Faatoa tapuni lava le polokalame lea e maua lava ia pe a ua le fia, le fia i ai. Ioe. Ia, ae tou te fiu, tou te loto leaga ma tou loto leaga i le polokalame a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia e tumatila lava le Maota. Leai lava ma se isi e lavelavea ai le tu a le Maota i luga o le lalolagi lenei ma le lagi. Ia ae malo ia Sesieni Faiga Tuilagi, good morning. Pea foi ia Lesa Su, good morning Lesa. Faapea foi ia Manutai Faasao, ia malo le soifua manuia. Le afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning Mataia. Ia malo manuia lava lenei aso ia te oulua ma ma si ou alii. Penelope S Sinoti, good morning. Faamalo le soifua maua i lenei taeao fou. O lea ua mafuta mai le tatou fai malu taeao. O lea la ua le faamatala ai le isi au tala lea na faamatala. Ae ou te talitonu a le maua se taimi ou te faamatala ai, ia ou te faamatala atu i le Aso Toonai. Ia, te fia kali atu i le Aso Toonai, ia leaga lea ua muamua ona tali atu le faafesili lea na aumai. Lea ua mafuta mai le tatou fai malu taeao ia Toleafoa. Agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le aiga malosi vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Malo soifua manuia i lenei taeao fou Toleafoa. Ia, malo foi le soifua ma le lagi manuia i lenei foi taeao matagofie le alofa ma le agalelei o le Atua i Sini i Ausetalia nei. Avatua foi se faamatalaga mo ona faatulou i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao. Faafetai Iesu. Le agaga fiafia lena Ainuu e maua pea i aso uma, e faaopoopoina pea le agaga fiafia. E le upu e masani ai ia tama ma tina e ta te nofo lava e E ui lava ina timuga, e tele uaga ma timuga e le magalo le sami. Po o le a lava le tele o lea aso ma lea aso, ia faalogologo foi i lenei taeao, ia ou te iloa lava o lo o fai lava tou tauga ma magufeai, ia ma tagata le, tagata palapala loto ma tagata le mafaufau. Ia ona o lau alofa atu, tou te fesagai ma tagata valea i nuu. Ia, ia taita ia, Vinali ai, o le tele o le tou taimi ma le tou malosi, e alu i tagata valea ma tagata faapena. Leaga o le latou olioli lena e omai e sula ai Satani i luga o le tatou polokalame, o le laulau vavale mai. Ae ia taita ia, e le sula ai ni Satani i luga o le tatou polokalame. Laulau vavale mai ona ave sao lea le mea i ai Satani, ona o lea e faalaolao lea le taimi aua lava le tatou lava mafutaga ma tama ma tina, se viiga le Atua ia tele i luga o le tatou polokalame nei aso inu malo le soifua. Ia, tau fai faamalo. Tau fai faamalo le soifua manuia i lenei taeao fou Toleafoa. Ia, ae fia faamalo atu foi i le susuga ia Seiuli Tulipe Soliola, lea foi mafuta mai. Ia, faamalo lava Seiuli. Ia, viia lava le Atua, ia ona o le auauai atu pea foi o le malosi ia te outou. Ngā foi le tatou polokalame masani o le tatou asiasiga i luga o le tatou upega tafailagi, ia e molimoli atu ai nai viiga o le Atua, ia aua foi o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, aemaise foi i totonu o maota gasegase o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase o so o se tama, tina, o uso o tuagane aemaise lava i nai fanau pele. Tau ia ina ia alofagia e le Atua, ia maua pea lo outou malosi mai le Alii. O lea o le a tau augagalo le tatou asiasiga i maota gasegase. Ia, avea foi togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua, o ala o le faamalologa a le Atua i outou gasegase. Pea foi le e avea musika o lenei alaata se faafiafia loto e saga tuuatoa atu ai pea lou finagalo i le Atua, Fesoasoani mai i gasegase ua afaina ai foi lou soifua maloloina i lenei vaitau. Soifua matua o nai tama ma tina matutua le mamalu o le tatou atunuu, tau ia ina ia outou maua le fiafia mai le Atua. Ae o le viiga lea o le Atua Toleafoa se i faatea muamua le viiga o le Atua e momoli atu ai o matou alofaaga i lenei taeao ma asiasi atu ai ia te outou i totonu o maota gasegase. Le vaivai ua malosi, o le mativa ua maua, ua pupula le salevai. Toe 15 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia o alofaaga na ma asiasiga na i totonu o maota gasegase i le soifua gasegase o le mamalu o so tatou atunuu. Manaia le viiga o le Atua sa usuina i lenei taeao, o le vaivai, ia ua malosi, mafua uma ia mea uma, ia o le tuu atoa o lou finagalo i le Atua. Pei foi o le taimi na ou maua ai foi au ia i ma'i o le tino i le 30 tausaga ua tuanai, sa matuai faagalo uma leaga o tuinanauga, o le kaa, o mea uma sa faia i lenei lalolagi, ae tuu atoa uma lava lou au ia loto i le Atua e ala i au tatalo ma anapogi, tatalo ma anapogi, tatalo ma anapogi e le aunoa i le Atua e faamagalo ni sese ma ni faaletonu, ae toe foai mai le malosi pe afai ou te aoga mo ia ma lana tala e lelei. Ia vaai i le taimi lenei, a ma fetaui ma le povi, e pe sao lava le povi i lou malosi. Ae manuia le, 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 le malu taeao Toleafoa. Faafetai lava Inu mo le avanoa e faatino ai foi le tasi foi vaega taua o le tatou mafutaga i taeao taitasi, tama ma tina, e ala foi lea i le tatou malu faaleagaga. Le aso nei, le aso 25 masina 9 2025, ou te toe ofo alofa i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao, i le maleifua mai, i le soifua maua ma le lagi mamaina, ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou tusi faitau mo lenei taeao po o le faitauga mo i tatou i lenei taeao, maua mai le tusi o Mataio, lona mataupu e 23, faitauina lona fuaiupu e 28. E faapea foi outou, o fafo ua mata amiotonu i luma o tagata, a o totonu ua tutumu outou i le pepelo ma le amio le tonu. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga i lenei taeao. O le tatou tusi faitau, o se faitauga mo i tatou i lenei taeao, e foliga mai outou i fafo e amiotonu, a o totonu ua tumu outou i le pepelo. O se ata lea o le fetalaiga a Iesu, o le fetalaiga tuusao. Le a tatou faasoa i lenei taeao, faaliali ai foi o tatou manatu, tama ma tina, aemaise foi si ou tama ia Leota Suatele, Manuseni Tufele, o lo o faapena ona maimoa mai i Amerika i lana tafaoga aemaise foi asiasiga. Talofa tama. So se failauga lava o le galuega paia a le Atua, o le gagana lava lea e faaaoga, na maliu Iesu mo a tatou agasala. E i ai foi la ma le isi manatu faapea, Ou te lē lagonaina lava o a'u se tagata e lē agasala tele. Ta te faalogo pea i le gagana lea a le aufaigaluega totofi e le Atua e faamanatu ia i tatou tele o taimi. O le tele o latou manatu e faaaoga ai na maliu Iesu mo a tatou agasala. E i ai taimi e te mafaufau faapea, tele o taimi e, e saunoa ai i latou ia o lo o faapena ona gafa le tausiga o le lafu mamoe a le Atua. Ae e i ai lava taimi e te faapea, e sao ae le ao. A tautatala ai ma saunoa ai ma fetalai mai ai ia i tatou, Na maliu Iesu ona o tatou ma a tatou agasala. A o mea ia tatou te vaai ai, matua le tusa ai. Lea la ua i ai ma isi manatu faapea, o isi tagata faapea, ou te le lagonaina lava o au se tagata e le agasala tele. Pei foliga mai la na te iloa e agasala, ae le agasala tele. Pei ua aumaia le ata lea, se i tatou tulitulimataia ai le saunoaga tuusao po o le fetalaiga tuusao a lo tatou Alii, pei o le tatou Tusi Faitau, O outou i fafo e amiotonu, a o totonu ua tumu outou i le pepelo. O ai le faasino ai? O ai le faasino ai le fetalaiga tuusao lea a lo tatou Alii? A o le a foi le uiga o le mea lea, e le o se agasala tele. Se faamolemole, o le agasala lava, o le agasala. O le isi foi lea manatu e faapea, o lea lava ou te taumafai o te ola i se olaga lelei, ma fai mea lelei i uso a tagata, ma fesoasoani atu ia i latou, ma i latou o lo o maua le fesoasoani. O isi na manatu felafolafoai. Ae tuli lava le saunoaga a Iesu, E amiotonu mai fafo a o totonu e pepelo. O le a la sou manatu i lenei taeao? O se mea faapena o lo o faatalitali mai ai lo tatou Atua ia i tatou. O fafo e amiotonu a o totonu ua tumu le pepelo. Le a se tali mai a le Afioga Paia a le Atua? A lea ua tali Iesu. Atonu e faateia i tatou pe a tatou iloaina nisi o saunoaga malolosi a Iesu ma fetalaiga tuusao a Iesu e ai lenei taeao. E faatatau i tagata matuā lelei mai fafo, a o totonu matuā tumu i le pepelo. Le ata lena lea o tatia i malae. E talanoa mai tagata le amiotonu a o totonu o le matuā pepelo a o pepelo. O ai la tagata ia? O ai le fetalai e Iesu? Leai, o le fetalai Iesu ia i tatou uma lava. Ia i latou ma tatou. O tagata foi la ea ua maua le tamaoaiga, maua tofi maualuluga i galuega ma tofiga o le atunuu ma galuega paia a le Atua, ona fai ai lea o le latou faatusatusaga, fai latou faatusatusaga i tagata, i uso a tuaoi, ma faapea ifo o latou manatu, latou te le moomia le Atua. Aisea? O le tasi lea o fetalaiga malosi Iesu na fai tagata faapena. Tagata ia manatu na. Tagata ia manatu latou te le moomia le Atua. Ua fai latou ua fai o latou faatusatusaga i uso faapea, ia, ua tofi, maua tulaga maualuga. A la lea ua fetalai ai Iesu i lenei taeao. Fetalai i tagata faapena, tagata faafoliga. So o se ituaiga tagata e maua le mea lea. O lo o faamauina lea fetalaiga i le tusi pei ona faitauina i lenei taeao, e foliga mai o outou i fafo e amiotonu, a o totonu ua tumu outou i le pepelo pei o tagata ia. Tusi na Mataio 23, lona fuaiupu e 28. O le a la le faafitauli lea e tupu? Aisea na latou le iloa ai e tatau ona latou salamo i a latou agasala ma tuuina atu latou ma o latou ola i le Atua? Aisea na latou le iloa ai? Aisea mea e le iloa ai e tagata nei salamo? O se tasi lava faaupuga e tuufaatasi i se upu e tasi ia malamalama ai tagata faapena, po o tagata faapenei, o le a le upu e tasi e faamalamalama ai? O le tagata faamaualuga. O le tagata faamaualuga. O le upu lena e mafai ai ona ao faatasi mai uma faamatalaga nei, na tuu atu lele e malamalama ai tatou, so se tagata faapena, o le tagata faamaualuga. O le faamaualuga o lagona o tagata faapena, latou te le moomia ai le faamagaloga a le Atua. Mea na alaga le kea. Ioe, tuulafoai faamatalaga. Ua matua amiotonu o fafo i latou folafolaga, a o totonu o le matua pepelo lava. E le ni upu a Toleafoa. Upu mai totonu o le Afioga Paia a le Atua i le Mataio 23 fuaiupu 28. Matua nofo lelei faaupuga ia, saunoaga ma fetalaiga a Iesu e lui ai tatou. E talitonu i latou e sili atu lo latou nai lo uso a tagata, ma sili atu i mea lelei o lo latou faia i lo se isi a mea, o latou na. Lelei atu i lea, fai atu auala faaalatua i lea, fai atu le faiva i lea, sau e fai le mea lea, Avatu le tupe lea. Uiga na lea tatou te vaai ai. Manatu ai lea o latou, e le moomia le salamo la e faia e latou. E leai. I tonu lava lea e fetalai Iesu, e amiotonu mai fafo a o totonu sifi o pepelo. Ae ua le tusa ai ma le faatapulaa ua uma ona faatapulaa e le Atua o tatou i Tulafono e 10. Po poloaiga na mai ia i tatou, tatou te savavali ai. O le Atua e matua paia ma mamā. O lana tulaga faatonuina e le itiiti ifo nai lo le atoatoa. Luga atu. A faapea ifo i tatou, ua na o le tasi lava lau agasala i lenei olaga, o le mea moni lava e te nofo sala pea i luma o le Atua. O le mafuaaga lena ua faapea mai ai le Afioga Paia a le Atua i le tusi o Roma e 3, lona fuaiupu e 10 ma le fuaiupu e 23. E leai se tasi ua amiotonu, e leai lava se tasi auā ua agasala tagata uma lava, ma ua le oo i le mamalu o le Atua. Aua la le fia mamā. Lea ua malamalama i le tele le au taufaasee, le au faasese, le au folafola, folafolaga pepelo, amiotonu mai fafo a o totonu matua pepelo. Ia aua ne i ita se isi, pe totāma'i se isi, leaga o fetalaiga tuusa'o o lo tatou Alii o Iesu Keriso. O le mea lea e ao ai ona tatou faafetai pea ma faafetai pea i le Atua i aso uma, i aso uma lava, ona o lo o manino lava Lona alofa ia i tatou. Tiga ona tatou piopa i fea, manino lava le alofa o le Atua. O le ala foi lena e tatou te sula ai pea, sula ai pea le alofa ma le agalelei o le Atua. Fetalia le lalolagi po o a latou tala e fai mai. E le afaina. Ia tatou savavali ma sula ma sula, vivii i le Atua. Leaga e le faamasinoina e le lalolagi e faamasino e tatou e le Atua. Ma o lona naunautaiga a le Atua ia i tatou, ia tatou maua le filemu, maua le faamoemoe, ia oo atu i tatou uma faatuatua ia Iesu Keriso, le tatou ala lea i malo i le lagi. Na o Iesu lava. Faalogo foi, ua matuai manatu mamafa le Atua i lau agasala na ia auina mai ai Lona Alo e pele toatasi i le lalolagi e foai Lona soifua mo lou faaolataga. Taua lena o le faalogo, matau, ia iloa lelei o au agasala na auina mai ai e le Atua Lona lava Alo pele toatasi. Talofa i le Atua. Talofa i le Atua. Ia avea le tatou faasoa lenei taeao e toe faamanatu ai lo tatou faatuatua ia liliu atu ia Iesu Keriso. Aua o tele o faatuatua lea e i ai, e tafao solo lava. E tafao solo lava ma faapea ifo le latou amiotonu i fafo, a lo fetalai Iesu i faatuatua faapena, o totonu o le matua pepelo lava. O Iesu e ono upu ia. O Iesu e ono upu ia. Lena tusi, i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Lea la e tele ai le au faatuatua e feoai solo, ma faapea le amiotonu, o le amiotonu, ae fai mai Iesu, a o totonu, e le fai mai se isi, o le upu lea mai, pepelo. Tama ma tina, ia tuuina atu lo tatou faatuatua ma lo tatou ola ia Iesu mo lenei aso. Afai ua e taumamao, aoga lenei taeao, toe tuu i totonu, toe savali, finau. Aua le polo, popole i le pola e motu i tua, ia e vaai ia Iesu. O lou sao lea i ala o le Malo, o lou sao lea i lou taimi mulimuli, o lou vaai ia Iesu. Amuia oe, pe a valaau mai le Atua, o lo o e finau mo ia. Ae a valaau mai le Atua, o lo o e faafoliga amiotonu o fafo a o totonu matua pepelo, ia, talofa. Ta te le avatua se faamatalaga, na o ni lapataiga e ala i le tatou malu faaleagaga. Faafetai Nuuu mo le avanoa. Amene. Malo, tai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao lenei taeao. Ia, tau ia ina ia maua pea lou malosi mai le Alii, ia, aua le faaauauina o lea vaega o le polokalame o le malu taeao. Tele se viiga o le Atua tatou te tapenaina ia i lenei polokalame i aso fai soo. Faafetai foi le upu a le Alii, ia e saga faasoasoani mai pea ia te i tatou o le au fia amiotonu, ia faaatoatoa lau amiotonu i luma o le Atua, ia ae aua le faataga amiotonu, leaga o le ati le silafaga a le Atua i loto ma mafaufauga o tagata uma. Aia ae viia le Atua i lana upu, le viiga lea o le Atua e salani ai lana Afioga Paia, tuusao atu le tatou polokalame i Samoa, le tatou polofesa o le soifua maloloina, ia ua tele lava le faamai i lenei vaitau. Ou te lagona mai le taele o lou fatu Ni leo o musumusu mai ia te au Ni upu o te le malamalama ai Mauiga loloto ua faanenefu mai Valaau mai o te soso atu Ma ia ou lafo i nā mea uma Valaau mai pea o te savali A o lafo ia tau le afiafi Ona o tuua oi lea o lou vaa Ma upega fagota i le matafaga Tuutuu lou loto i le loloto Iesu e toe fai tasi au mou soo. Ou te iloa i oʻu manatunatuga Pe a e faato mai timuga Pai malu mai oʻu aso uma Faafiafia mai pe a o manua Ma o te toe fia loa tasi lava Ma mautinoa i oʻu mafaufauga Ou te talitonu i uaga malu Pe a o savali i le vao matu. Iesu e toe fai tasi au mo soo. Iesu e toe fai tasi au mo soo. 6 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sydney, Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai le mamalu o si o tatou atunuu i lenei taeao. Ia. O lo o faatalia le valaau mai a le tatou fomai, le polofesa o le soifua maloloina, ia aua foi le tatou polokalame e masani ai i lenei taeao. Pei lava la lea ua valaau mai le afioga i le fomai. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau afioga i le polofesa o le soifua maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupaisamau Takenaseri i lenei taeao fou. Malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo lava le tautua i le atunuu, aemaise lava lau tautua i le Atua e ala i le Ekalesia o tapuai ai. Ia, faamalo le soifua, faamalo foi le onosai. Ua sa tua, susuga i nuu faapea lau Afioga Toleafoa. Faatalofa atu foi i lenei taeao fou. Viia le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le Lagi. Ou faatalofa atu i le agaga fiafia i a tatou paaga o mulimulitui ao faalogologo mai i le tatou polokalama, tatou faasoa. Ia, lagi e mama, lagi soifua i lenei taeao fou. Malo, ia ua vaai atu pei e foliga pei o lea e te laei mai ni laei foi lele na e asiasi atu i taugamalala aua foi e mama'i po o le sao lea lau Afioga i le. Leai, o le aso lenei, ia, e i ai foi nai meatai mulinuu na usu i ai le taeao. Ia, na omai ai foi lea e fai isi galuega e le. E faapena ia le aluga o le olaga lea ua tatou i ai nei. E tulituli mai e nai mea na. Ia, ua aoga foi le polokalame ma lau Afioga i le Professor o le Soifua Maloloina. Ua tele taimi tatou te faasoa ai, o lea ua amata ona malamalama le mamalu o le atunuu. Ia, i tulaga o le faasologa o le maliu ma le oti i Samoa, ia pei ua amata lava ona tuutuu mai latou agaga, onosai mai Nuuu, tuutuu mai latou agaga, ia, o le taua lena o le faasoa aua o lea e i Samoa, ia ua tele lava le popole atu aemaise tagata ia ave i le falemai, sii mai, ia a o le mai lava o aao, o vae, a. Ia, pei o le, pei o le mea tele lena lea i le taimi lenei. Ia, ae tailo po o le a sau vaai i ina i Samoa lau Afioga. Ia, o tatou ia, ia, ua eseese lava mai, o mai lava ia e tele ia o le taimi lenei, ia, o lea ua pesi le fulu. I, i. Pesi lava le fulu. Toatele o i latou ia e tovau mai nei, ia, o le faaisu mamafa lava, tafe le isu, ia mafatua, Sao lelei. mata, tiga tino, a, fiva. Ia, o le tulaga lena lea e i ai ia tele o i le taimi lenei. Ia, matou le o e lea foi ua amata ona agi le tuaoloa, e i ai le taofi foi lea o tatou, o le tau lenei ma le vaitau lenei e tele na mamai ai tagata ae malolosi ia le tele o manufelelei ma Malie lava. manu o le fanua i le Ia, ia lea foi la e pei e faafoliga e pei la tatou talitonu o lena mea ae tailo ia taite ia aua a tele lava tagata maliliu atu faalogo atu i toeaina mea ia e le i taitai lava malie le tuaoloa faatoa foi. E iloa po o le mea lena ua tele na na ua tuli ai tagata e o i Niu Sila ona o le fefefe o le tuaoloa i nai Samoa. Ia, e le talosaga a Niu Sila ia, ma latou mea la e fai la foi ua foi ia nai faamatalaga i nisi foi e masani lelei ai ma nisi o ia la foi e fetaui latou ma gasegase. E le foi lava le mai ia, faasolo lava foi ina matua le soifua ia ua amata ona apo e mai ia le tino. O le isi la ma'i lea. E iloa lau, lau Afioga i le Tapaau Faasisina, faapea foi lau Afioga i le Polofesa o le Soifua Maloloina, ia, tulaga la lea i le tuaoloa lea e te saunoa i ai, ua ou manatua ai lava lea le lotu a le isi loomatua ma siana fanau. A o la la e faataotolia ia le gasegase o le tama o le aiga. A, ia ua pese nei la le lotu a le loomatua ma le fanau ae ii loa foi magu ia e faapea e tagi loa magu na, ia e i ai le tagata o le afioaga o le a maliu. O la la e fai lava le tatalo a le loomatua ae ii loa ma le magu lea, a ua ii lava faasoloatoa ma lele le magu. A o la la e iloa e le loomatua, o la e faataotolia le gasegase o le tama o le aiga. Fai mai loa ma le tala o le tatalo a le loomatua i le Atua, le Atua e, faamolemole se i toe tuu atu lava le magu lea i le tuaoi. E le i, e le i sauni le aiga nei. Ai la le, e nu, ai la le tuaoi a Isaraelu le pepese. Tatou e sefe mai tagata maliliu ae le o le sefe. Ua fefefe uma tagata i le maliliu. Tau mea na le la e tatou la fe maliliu. Fe tatou le e ola ai augata e feoti. E ese ai la ma le toeaina lea sa fai lona maliu i nei. Toeaina ua leva ona nonofo lana fanau. Mailoa foi matou i nei, i nei atunuu lau Afioga Polofesa, o le toatele lava e le fia o i ni lotu. E nofonofo lava latou i latou aiga. Ia ua omai nei la ma nai matua i Samoa, ia e le manao foi nai matua ia e, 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 e uga'i fanau e tusa ai ma le, ua pule lava fanau ia. E i ai la la le toeaina ua, ua maliu. Ai la e vaai atu lava ia le fanau ua le ua, ua gasegase le toeaina, ia o loa e sue se ekalesia, omai loa matou lolotu. E tasi lava le vaiaso na matou lolotu ai, ae te i ua, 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 ua talai mai le fono a le matou ekalesia. Ia e matou te tapena i le maliu o le maliu o le toeaina lea, a le leva ona matou lolotu e le maliu se isi o le matou. Ia, fai lava, tapena lava lea o le maliu o le toeaina. Ia, sau loa le isi faifeau ma fai loa lana, lana, lana lauga, lana apoapoaiga i le aiga faavauvau. Ia, a fai, fai, fai mai loa ma le tala a le faifeau. Ia, ua tau nei le igoa o le maliu. O se tama e poto e ola, toe poto e oti. Leai nuu, a. O le, o le tama lana, a. O le tama lana. Lea na te iloa le mea e tatau ona fai. A oo mai loa whina le la o le taimi ua ana iloa ona le taimi mulimuli, ina alu loa la ia i le Atua. A o le toatele o lea e feoai, a, ia faalogo ua oo mai le taimi mulimuli ae le o lava i. Ae la e le o ni loa. Ia la lava. Ia e le afaina lena tulaga. Lau Afioga i le Alii Fomai, o le tulaga lea ta te fia talanoa i lenei taeao, o le ma'i sela. O le ma'i lea sela. Pei o le mea lea ua ta mafaufau i le toto maualuga. O le ma'i sela e sau ai i luga le kama lena o le toto maualuga. E sela, ua i ai tagata e te ua sela e leai se galuega na faia ae sela. Se se mafai ona e faamalamalama po o le a lea ituaiga gasegase lau Afioga i le Alii Professor? Faafetai Toleafoa. Ou te manatua e i ai le taimi na tatou talanoa ai foi i le mea lea o le sela. I. E lua lava mea e sela ai le tagata. O le sela o mama. I. E mafua i le mati, le toe toe ī lava le mama, ī le manava lea tele ina maua ai tamaiti. Ia, e oo le tagata e sela pe a mama'i ia mama se i tulou. I. Ia ma le mea foi lele o le mai sela lea e tau tatou o le asthma. Mafua i le mea lea pei se allergy foi a lea, ia lea e i ai lava le mea e aggravate ai, e oso ai le sela. Pe savili loa oso pe mafatua, mafatua oso, mafua i se pefu, po o se asu, mea faapea. A i ai foi la le sela e mafua i le fatu. Na tonu a. Ma'i o le fatu, lea e tau o le congestive heart failure. Na susu ai lea o mama, se uta mai gaioi a mai sela. Ae savali e te sela, se uta mai savali a mai sela. E iloga le tagata e faatoa tolu laa ae tu. Ia, o le isi ituaiga asela la lena, e eseese foi la togafitiga. E eseese lava togafitiga. A o le togafitiga taua e i ai lava sina fagu okesene foi, aua vaai lea ua i ai tagata o feoai ma tamai ato pau foi ua tusi ai, e i ai le okesene e portable oxygen, e fesoasoani ia latou, aemaise i latou ua maua i le mea lena ua i le mai sela lea i le fatu, ia ma tagata ia ua matuai leaga lava mama ona o le ulaula. O le ulaula sikareti. Moi. Ia la e matuai leaga ai lava ia. Ae pei ona ou tau faamatala atu, e auala faigofie lea se faamatala, e tele se faamatalaga o mea nei taitasi aua e eseese. Eseese ma latou togafitiga. Pei la o le sela o mama ia, ia pei la o le sela muamua lena. O isi tagata e ola mai, e te fanau mai tamaiti e maua i le mai sela. Ae faasolo ina matutua ona tea lea. Ia, o le tele o tagata matutua, e maua ai ua matutua, o le mai sela la lena e te faifai ai pea, faifai ai pea. A, e pei ua aggravate ai se mea e te allergic i ai. Ia, ona oso loa lea o sela. O le faigata o le mea lea, e le mafai ona tutoatasi ai se isi i le fale e se tagata e mai sela. Mai sela. E i ai latou ua maliliu e oso le sela, ia ua le iloa po o le a le mea o le a fai. Ia matau lea faasolo e atoa loa le minute agai i le 2 minute ua tau leai se okesene amata loa ona niniva lou ulu ua e le iloa se mea. Ia tolu loa ia minute ua leai lava se okesene, ia i lou tino, ia amata loa ona faaifo lou malosi ma ono maliu ai. E i ai tagata ou te iloa ua o le latou aiga e fai faatau ae foi mai ua maliu atu. Malie la. Ona ua fiu e sue lana pamusela. A. Taua foi la le i ai o se isi e nofo ma se tagata faapea i le fale. Ia aemaise lava i atunuu na e i ai outou e le pei o tatou e iloa atu lava i le tuaoi la ua vevesi. A. Malie la. Ia o ina ia e tapunipuni lava le tele o fale ma nofo lava tagata ia i lona pausisi. Ia, e maua ai loa le mea lena e nofo toatasi e le iloa atu lava la ua maliu a la e a. Ae feoai tuaoi e le o malolo mai. O se la lena e vave lava ona tupu ai le faalavelave lena, o se la lea i mama. O se tatau ona ou mama foi ua leai se okesene. A o le sela la lea o le fatu, e umi lava o e faaselesele. Ia inu loa lea o fualaau fesoasoani i lou fatu ma tau aveese ai le vai i ou mama. Ona tele foi lea o le suiga o oe. Ia e faatoa tupu lava le faalavelave, ia pe ua alu ua exhaust lou fatu. Ia ua nofo loa lou fatu, ia ona uma foi lea o le soifua. Malo. Lea la ua tau papaala atu le le agaga o le fesili, o le sela o le mama, a, ia ma le sela foi lena o le asthma, ia ma le sela lea o le fatu. O le sela la o le fatu lea e autu atu ai lau fesili. Pei e moi lava sela ia masani la ua te iloa lava ua lava tapena ai le toatele o le pamu, ia, aemaise foi lava tulaga o le mama, la ua iloa lelei. Ae pei o le sela lea o le fatu lea e mafua mai, lea e mafua ai ona ou fesili. O le sela la lea ua tele le vai i lou tino, tau le mafai e le fatu ona... O le sao lea lau Afioga i le Professor? E tele mafuaaga. Ia. Tele lava mafuaaga. E ala ona mafua le vai ona ua faaletonu le fatu. Ua faaletonu le fatu. A faapea e liki se valve o le fatu, a. Ii. Ia ona alu loa lea ona fefete loa lea o le fatu. E alu loa tele le toto e toe back flow mai le fatu, toe tulei ese mai le fatu e se toe fai i fafo. Sau loa lea, o fetaui ma le toto lea e toe foi atu. Ia, e i ai la le vaega e le suavai o le plasma o le, o le ia la e see loa see agai i mama. A, e see i mama. Na la a susu tele loa mama, ia na maua loa lea o le mea lena ua le lava le okesene e fesuiai e le tino. La e manava, a ua le lava ona o lea ua flood e le vai ia. Malie la. E la na e tupetupe lava le manava a le tagata. A, e tau e tupetupe. O le isi sign o le mea lena o le heart failure, o le fulafula i ou vae. E vai ala te taimi e tau ai le fomai o omi i lalo i lou vae, a, e mailoga ai ia le lima. Ona sue loa lea, po o lou fatu, po o lou liva. Ae a faapea o le liva e le sela, pei o le sela lena e sela ai tagata pe a faapea o le fatu. E pei la o lau tala lea e fai atu, e ala ona mafua ona i ai le vai lea e mafiafia i totonu o mama ma le fatu, ona ua faaletonu functions o le fatu. Ah. Pe la le o le o mea toe toe backflow mai toto la e liki. Ia o le isi lava mea toto maualuga. O fiu lava le fatu e alu atu a o la e toe foi mai le toto i le malosi tele le pressure. Le pressure lea i tua i ala toto lea e taumafai, ua iloa foi e tatau ona flow atu ia le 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 high pressure agai i le low pressure e faigofie. A, le la a squeeze loa le fatu, maualuga le pressure i totonu o le fatu, e tatau ona sau le toto sau. Ae a squeeze atu e le lava le pressure na, faafetoai mai le pressure la i tua, e toe foi mai toto i totonu o le fatu. Overwork ai loa lea o le fatu, e te vaai la e te le na avatu faata pe fai se sino mai. O fefete lou fatu, o faalogo faapupuu tele. A, ia, fai loa lea, fai loa lea o fualaau ia e tau o le afterload po o le preload e faavama ai le avega a le fatu. Malie la. Ia o le isi la mea ua tatavale ai loa ma le fatu, a, ua off ai ia le circular tata o le fatu. E vaai tagata ua sau ua tata po o 140, 150 le saoasaoa o le alu a le fatu. A, ua off uma ai mea ona o le stretching lea o le fatu. Ia o le isi lava mea ua malo lava la toto ua tele le resistance. Ia e malosi e loulou le sikaleti. Aua o le tasi lava lena fili a le sikaleti e le faapea toto maualuga toe a. So e pei ona fai atu, o le tele lava se faamatalaga o le mea lea le aua e alu la oo loa i le mea lea o le heart failure. Ua fiu foi lava le fatu ua vaivai foi. A, ia aua o le mea e tatou te momoe lava tatou feala ma tatou feala, a o la e tata le fatu ia. Malie la. A, e tele ina galo ia tatou, a o la e tata le fatu ia, 24 itula, 7 aso o le vaiaso, 300 aso o le tausaga. O la e alu lava le fatu i le vainofo loa ia. E leai se, e leai se mea faapea e fai se i malolo laitiiti se i. Faapefea le mea lea lea fai mai ua oso le fatu, mafua ona oso le fatu, faalogo ai i faamatalaga, e manaia foi ia aua e ua oso le fatu ia ina ua tupu mai se faalavelave, ia po se misa, po se tauga-upu, po ni mea ua te'i ai foi lele le tama po o le tina i totonu o se, ia ua te'i atu vaai atu i se tina po o le tama ua tau le manava po o le mea ua tapili, pei e foi lele ua oso le fatu, pei e foliga mai foi lele ua sela faafuasei. E mafua mai ona o se popole po o se ita po o le a? Lau Afioga aua tasi ia mea lea e tele ina maliliu ai tagata, ua oso le fatu. Tusa o natural responses lava na a le tino. I. A e ai se mea e te stressed out ai pe ai se mea e te popole ai, e va, e saosaoa le tata o lou fatu. I. E iloa atu la foi faalogo le isi tagata mai se ua te'i lava le fefe foi lava le vaai atu a. Le taimi lena, e le gata galu i luga le pressure, a ua kakavale lava le fatu. Ua loga le kaka o lou fatu. A. I. Ua la popole, o le malolosi lena o hormones lena a le tino. E oo foi pe a ita. E te faalogo e tau le mafai ona e tautala ua e sela o lou ita a. Ngā kongu a. A ua tau ona tete mautino i lou faalii. Ngā kongu a. E a mafua mai le mea lea. A avatu la i le fatu o la e mai. A. I. E aua o le mea lea, e le faapea e oso le, e le atoa se 3 minute o faapena. I, ngā A avatu la i le tagata ia o la e toto maualuga toe, toe faaletonu le fatu. Ia, e ono i ai se, a, tupu ai loa le mea lena. O le matapogia la i lau talitonuga pei se protective means foi lea le tino. Vave loa ona e matapogia, ia relax uma mea o lou tino. Ia toe recover loa lea pe a, a, o tagata. Ia, a o le isi la ituaiga, ia, na, na collapse lava, ia toe fai atu ua leai se toe foi mai tata o le fatu. Alofa e. Ua e. O ituaiga mea e taua ai lava le lelei o le togafitiga o le fatu. Taua tele a. Aua la e le faapea e solo lelei lava aso uma. E i ai lava le taimi e te faalii ai, e i ai le taimi e te ita ai, e te palaai foi. Ia, le react lea faapena lou tino. E le ala react, o la e taumafai lou tino e taofiofi le normal lea. Ah. A kongu a. Faafetai. O lea, o lea e le o paleni lou fatu o la foi e tele le avega lea ave i lou fatu. O lena la e tupu ai faalavelave. Malo. Manaia le tatou mataupu talanoaina i lenei taeao. Faafetai i lau Afioga i le Fomai. Aua e faafetai foi i le Afioga Tapaau Faasisina ia Toleafoa mo ana fesili. Aua o le mea lena, na te i lava ua maua ai au e oo mai i le taimi nei. Ke le i alu lava la e sue pe aisea, o sa ou le maua ai ae ua te i. E i ai le taeao na uma ai le matou lotu taeao o le Aso Sa, o la la e fai le matou iputi masani ai. Ia, e faatalitali ai le Aoga Sa ia ma le lotu tele. Ae avatu loa le faamatalaga ua maliu ia ia le isi kinikiki o le matou Aoga Sa. Ia taimi lena la ou te taitai Aoga Sa. Ua maliu le faalavelave tau taavale. A le la la ua ou te alu e foi lele e alu e ave le ti e ligi ti a faifeau ma ou te i ua ou faalogo atu pei ua ese le mea ua oo i ai lau fagu. Ua oo lava la i ou lima, ua kekeke ai, ua le mafai ona ou alu e ligi le ki. Ou fai atu i Iosefa, mole lava, se i sau lava se i e avea le kipoti lea. Ona ou nofo lava lea i lalo ma tau milimili lava faapea lau fatafata, milimili ou lima po o le a, pei ua te i ou lagona. Amata mai lava lea i le aso lena a i ai se tala faapea i ni faalavelave po o se mea ou te ita ai, ia ua ou maua ai loa la lea i le mea lea la ua saunoa sao mai ai lava lau Afioga i lou uiga e pei e mafua mai o lou fatu. Ou te le i alu lava la e soe. Ou te le iloa po o a tala e fai atu i le fomai aua e le faapea o se mea e tupu, e tupu soo ma seiloga la ua i ai se mea la pei la pei o le tala lea ua aumai nei i le faalavelave faafuasei ua maliu ai se kinikiki lea, pei ua ua te i ai lau fatu pe a lau Afioga. Ia, ou te iloa e faapena, pei ona fai lele, o mea nga mo mea o natural responses. E response a le tino ia, ma le response a lou tino ma lou mafaufau i le mea le, le stress lea ua avatu. Aua o mea uma e tatou le stress. E lelei la na e tupu le mea na, na ona faapena, ae uma lava uma. Ia, nga, nga. Ana avatu la faapea o oe e te toto maualuga e le o control ina, po o oe e te mai fatu e maua oe ta taavale o le fatu lea. E le o pe atu le tama lena, collapse ai loa ma oe. Le ua la lea ua faaopoopo atu. E i ai la le mea fou lau Afioga, a, talu mai lava le Aso Sa lena, e i ai la le mea fou lea ua, a oso loa la le mea lea ia te au, seiloga lava ou te alu, tulou lava le faafofoga mai, aemaise foi lau Afioga i le Polofesa, seiloga ou te alu e fao, foi lele e fao foi lele pei e tatao lou fatu i se i se aluga, ia ona pei loa lea ua alu ese malie atu le tulaga lea lau Afioga. Ia, e i ai lava le mea lena e tau o le, aua e pei se mea foi lea e tau e eseese lava tagata e o e fai. Tau le Valsalva's maneuver. A tupu loa se mea faapena, ua e nofo lelei i lalo, ae fai ni ou manava loloto lava, deep breaths, manava i tonu taofi, manava i tonu taofi, pe tolu pe fa, ia, koe malo koe faasolo pena. O isi, e i ai le mea lena o lou nofo o avatu ai, pe poloka lou isi pei feula pei a, a, pei la papa mai tai. Taumafai la lena e work i le mea o le vagus nerve, vagus nerve e O le vagus nerve lea e send ina le message i le fatu e relax. Malie lava. E pau ai i lalo le tata o le fatu. Mea foi lena lea e i ai tagata ia pei e mai le mea foi a mole loa, a mole loa le manava ua te i au matupogia. Ona la a gaogao i i le manava, a, mea foi e tau o hunger banks, o pei ua seekai solo ia le, ia le puka le gogono solo i le, a lea ua gaogao i i le le, e, a lea ua sau ku le aso atoa, lea tele tatou vaai i nai tagata foi e leoleo ma aisisiga fua te i au patapogia e oo i tamaiti aoga, a. Mea e sao lava tala foi o le gaogao i i o le manava, o le, ia, gaioi loa o i la lea e i ai le vagus nerve lea. E oso mai i talale o le puta. Ia la e mafua ai loa na lou ai le tata o le fatu ma te i ai loa ma te pogi. Malie la. Ae o ina le mea faapena e e tagata e oo uma ia tatou ia malosi. O le mea lena e taua ai le fit o lou tino. E. Pe o ai savali faamasani i le mea lea aua e le faapea e sao ai oe e le oso i taimi uma. Ae mafai ona oso lava feito, ona ua le toe masani ai lou tino, ua matua le soifua. O le pei o aso ia a faalii o le mea fua e fealualuai ai lava ma faalii ai lava taulelologa. O le mea faalogo, pule sela. Ah, sela, vai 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 tagata ia e vao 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 kuku se sela. E leai se mea na fai. O la le ua o maualuga le pressure ua alu la ko ka ka fatu ia. Malie la. Sau i fafo o musa atu ia. Ua o sa ma penga ia ia tino ia. La lona lea ia. Ia ua fai ifo. Ah. Ioe. E se tasi o o au uo. Ia, ou te iloa e, o ia e tapuai i le, i le Vaega Faaupufai o le FASA. Ia, na te iloa o au ou te tapuai i le Vaega Faaupufai o le HRPP. Ua ma fetaui nei la, ia, o si au uo ou te iloa e afina le, ou te iloa e, e mai. E le mai tele ae ou te iloa ua, ua oo i le tulaga o le, ia na ma fetaui loa, O lea la na tau fai mai sana faamatalaga ia te au, a ou fai atu, Fakali, fakali, koakoa, koakoa lelei. Leaga o lea ua vaai atu, a, ua tau sau le mea foi lena o le popole, leaga e alofa ia te au o lea ou te faasalalau i tala a tagata, ia a o ia e tapuai i le fasa. O lea la e tau fai mai sana tau faamalosi mai ia te au, a ua vaai atu o le a tupu le mea lena pei la a, ia ua tau loa faatoatoa lelei, fai atu, Maga vai totonu, maga vai totonu, onosai. Ia, fai mai loa lau tala. Ina ua vaai atu, ia pei ua to'a mai, ia manaia lava le ma faasoa. Manaia lava le ma faasoa ma si au uo. Ae o le mea lena na ou vaaia ai, o i la lea ou te taumate ai, le tele o nai tagata e faaletonu i le va lea, a, o le popole, o le tei, ia aemaise lava tagata foi nale ua tele tele ni faamatalaga ia oe ae mauaga loa i le kona, te i loa tau oso i le sela, ia e vave ia ita ona mafaufau, o la ua faaletonu le tagata lea, e tatau lava ona taumafai ia vave ona fesoasoani atu i ai. Pei o mea na o lea ou te iloa e au i le taimi lenei, tele ina maliliu ai nei tagata, o le, o le oso o le ita, ia o se mea foi lale, a, ia ae ua aoga foi lata faasoa atu i lau Afioga i le Professor e, atonu o la e faalogologo mai tagata e maua nei mea o le ita, ia, a alu se mea, o i ai se mea, ia faatoatoa muamua, manava i totonu, toa, ia, ona e fai loa lea, ia ta talanoa loa. Ia, aemaise lava totonu o faamasinoga, lau mai loa le iuga e le manuia, te i ua fogia le isi toeaina. Taimi e faapena lau Afioga i le alii fomai, ua laga atu lata fesili, Tuvalu ai le fesili. Faamasinoga ia, o la e saogalemu lava. E ala ona oso le koko o isi toeaiina, o le au tapuai foi lava ia sa tafafao tafafao ni pasese, ae leai ma se sootaga i le faamasinoga lea. Ia, pei o le tulaga lena, ia, lona uiga, ia, lelei. Ia, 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 ia o system o le tino, e aafia ai lou mafaufau, e aafia ai hormonal release, ia, e aafia ai hormones o le tino foi lele i lau reaction. Aua foi e i ai ia hormones ia e tau i, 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 i suesuega o le adrenaline ma le noradrenaline. O le isi la, it's fight, o le hormone lea e tau e fa, fa, whether o le fight po o le flight. O le ke kue ke keʻe la fa i se, i se misa kele a. Po o lou agi loa. E loa uma e gata a, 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 a palaʻi le tagata. Po o ai le tagata telegese, ae. E pei o le lele le mea uli. I. Ia, ae faapena. O, o hormones la na, ne e tele na, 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 na faasa i taaloga. Ua oo foi tagata produce mai le lab, ae fai ai tui mai o steroid ma, a, enhance ai le latou performance. O take advantage i ngā mea ia. A, pei pei ona fai atu le pei o le natural response a le tino ia. E, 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 e matautia le, le tagata na fausia e le Atua. E le i whakangāwhaia foi le, Mārie e la. i ai uma lava mea lavelave ia, a, ia, lea foi na o lako e, o loa siaki siaki ua maua la, ua iloa le, le hormone lea o le adrenaline. Lea la na olo lea fai le fai ai fualaau, fai ai kui, kui e ka. E o le manatua o le kakavaiga malo le 100 mita mai, a, Tiamika le koe aveese ua maua e positive i mea ia. A. Ia, e, e se ala le kamoe le kaka le ngau le mua. E se le kamoe ai palaia le e maua loa hoki. Ia e sa ua alu la koe luma i ki ai. A koe nā mea la nga mafua mai la i mea pe o mea ia e whānau mai ma le tagata. I o le so o se tagata soifua e i ai uma lava mea ia. Malie la. E i ai se tagata e excel e i ai se tagata e leai. E pei foi la le mea lena ua mamafa tele i si au uo le vaai mai ia oe. Le iloa po o le palaai ia oe ae le o faapea o se, o se alofa ia oe. O le tagata e alofa ae tau matogia ai fua a leai no. Leai, e le, e le o le, e le o le palaai ia, ae o lona alofa ia au. E ana ua faapena e vili mai, tagi mai le telefoni le alofa ia au. Ae o la e tapuai i le FAST. Ia ae alofa ia au whina le i kala le FAST fai mai ia te au. Ia ae fai atu lea, aua e te tagi, aua e te tagi. Alu pea oe i le mea o lo o e fiafia i ai, ae le avea ma mea e te faapena whina. Tusa o la e alofa ia au. Ia, ae ou te fai atu, ou te le alu ese ma le HRPP. Ou te tumau i le HRPP ona ou te talitonu, o i e manuia ai le atunuu. Ia, e faapena la, a ou vaai la i le sela lea, ia, o lau mea muamua lena ou te vaai ai, ia vaaia toa, ia faatali, manava i totonu, ia na ou vaai atu loa o toa, ia, ta talanoa loa la ia, o le mea lena e te talanoa mai ai. Ia, pei o e aoga foi i tatou, fai ma le alofa. A faalogo ua sela le isi itu, ia, faatoatoa e aua le, aua le oo ai lou lima. Aua le faiselaina le mea. I, manaia tele le mea lea ua, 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 faatoa ou talanoa atu lava le mea lea leaga lea e tele ina tupu ai faalavelave. Ia, tele, tele ina ta te alofa, ita e malo lava le alofa, po o le a lava le leaga o se mea na fai e se isi e ita. E muamua ka vaai po o okay ia le tagata faatoa mafai lea ona ou faasoa i ai. Ia, e ese foi le manaia. O lea la ua tau kulikuli lea o fesili, po o le mea o le sela o le fatu, ia, a o lea la ua maua atu nei, leai. O mea na e fanau mai ma oe, ia e tau lava ona e mataala ai, tau fai ona fai sina savali. Ia, te ua e faamaualuga i lou feet ae e aumai foi le ata ua e toe paua i lalo i lou faatamala. Ia, pei o nai vaega na o talanoa atu ai i le sela. Leaga e i ai le tama na faamatala mai ia au, e leai sana mea na fai ae te au ua sela. Lea na e taua i le isi talatalanoaga o le sela lena na o le fatu. E i ai la ni fualaau o kama na lau Afioga i le Fomai? E i ai ni fualaau e faapea? Oh? Ave e pe fualaau, e fualaau nga kau preload. I. I. E fesoasoani e faamama ai le load o le fatu. I. O le isi ala se lau saoasaoa tele le tata le fatu. I. Ina faaaoga foi lea o le fualaau e faalemu laitiiti ai le tata le fatu. Ia fetaui lelei ma le rate e tatau ona maua lelei ai le malosi. I. I. Aua a maualalo tele foi ua vaivai tino, a maualuga tele foi ia ua mo le mea lena ua selai. I te faalogo i tagata fai le ia na control ai loa lea faapena. Ia. E ese la ma fualaau o le toto maualuga, a. E ese foi la le fualaau o le toto maualuga. E i ai foi la le combination e control uma mea e lua. I, i. Atonu e te vaai e i se tagata, e le tasi pe lua, pe lua pe tolu fualaau la e tau uma o le fualaau o le toto. Ona e control uma ai mea eseese ia. I. E la le fualaau o le vai, fesoasoani se tau faamama ai le load ma alu ese mai le excess fluid lea ua i mama, lea e faamama ai foi le avega a le fatu ia. Ia ma le isi fualaau na fesoasoani i le preload o le afterload. Ia mama le resistance lea na agai i ai le fatu, ia le pe a oo ina omi le fatu ae sau le toto mai le fatu e alu i alatoto. E ma se fualaau faamatalatala ai alatoto ia maulalo le resistance. E tele ala ia. Tele lava na faaaoga ituaiga combination na o fualaau. I. Manaia o lea e faafofoga atu le toatele o le au nofo fale, aemaise foi nai tama ma tina, aemaise foi ia e lelei lava le lapataiga oo mai o le afioga i le Professor. Ia, vaavaai faalelei oe, aua e te i ua e faamaualuga i le malosi o lou tino ma lou lapoa, ae galo ia te oe. Ia, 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 nai mea laiti faapea aua ou te iloa, ia, o le isi tala lea faapea, ua malemo le fatu. O le a lena mea ua malemo le fatu? Ia, te pei lava o le mea lena lea e te faamatala. Ua lapoa la, ua fefetefete le fatu o lou toe foi atu le toto i totonu o le fatu. A, ua fula la a faaata atu te vaai pei se paluni foi ai. Ua le foliga i foliga o le fatu lea pei se seevae tele foi. A ua lapotopoto pei o le paluni foi ua utu i vai. A, o le vai atoa la lena a e taoto te alu pei e te malemo ai, e taofai i luga i le faiga. Ia, a ua vaivai a contraction a le fatu. E o le congestive heart failure. Ia, o le sela la le mea lea e tau fai e compensate fia maua se okesene. tupetupe loa lea o le manava. Ua vaivai le tata o le fatu. O mea la na lea na ina matua taofia le tele o tagata e faa-IV le tele o fualaau se i taumafai se faiga toe sala atu ai sina function feoloolo o le fatu. E le toe foi la le fatu i normal na i ai, ae na ona improve ona functions i fualaau. La lea la. E oi la na e tausia ai lava le fualaau. E misi loa foi le fualaau. O le isi mea taua i le mea lea ua tatou talanoa i ai, o le diet. O le masima. Aua o le masima lea e tele ina retain ai le fluid. Le vai, le toe pitiia le vai i totonu o le tino, toe maua e le fatu. E fiu foi la e inu le fualaau a le vai ae malosi lau vai masima. E le gaioi mai le vai i fafo leaga o la e taofi uma i totonu o le tino. I lau Afioga i. Lea te faalogo i le mea lena ua malemo. Mo e taliaga atu e toe saofai mai luga pe lolomi e isi. Talofa e. Talofa e. E lau Afioga i le Polofesa, e manaia ia le faafogafoga atu, faalogologo atu a o e sausaunoa i le i gasegase ia. E i ai la ia ni togafitiga a tatou i Samoa e togafiti ai ia le fatu malemo lea pe a ua oo na i ai oe i le malemo o le fatu. Aua o lea ou te faalogo atu nei ua matuai lelei lava o lau Afioga i le Polofesa o le soifua maloloina e faamatalatala ia gasegase ia. Tele foi lou silafia i le togafitiga o gasegase. A o lau fesili, i Samoa la i le tatou maota gasegase, e i ai la ni togafitiga e fai ai la gasegase ia o nai tagata ia? Pei o le faataitaiga, ia o le faata foi lele e iloa ai o la ua i ai i le tulaga ua malemo lou fatu. Ia, o le fesili, leai o le, e mafai ona togafiti nei. Malie lava. O la e i ai tatou fualaau, we have all the selection. Ia, na pau le mea, we don't have the latest, latest foi fualaau lea faatoa tai 3 tausaga sau na tau tua le market. O la e na o atunuu tetele o la e afford ina, la e fai trials, a o tele o fualaau ia whanau, o fualaau ua leva ona approve. Ae fou foi out my last 10 years, e le i mamao tele i tua. Malie lava. E i ai a tatou faata, e i ai le mea mea o le echo, lea foi e fai i totonu o le falemai. E iloa le mea o le ejection fraction. E iloa le malosi o le contract a le fatu ma le sau o le atoa o le toto i fafo e alu i e alu i vaega eseese o lou tino. Ia, fesoasoani lava foi la o fualaau lava. O tatou mai fatu e refer i fafo, o mai ua le mafai ona togafiti i inei. Malie la. E la o taotoga la o le fatu. Aua o le isi mea lea e mamai ai le fatu, ua poloka lava latoto ia e supply ai lava le fatu latou. O latoto la na, ia, e matuai taoto i atunuu na. Ia, ua tele na taotoga, ua leva foi e fai i atunuu i fafo, tele foi e ua manuia ai. Malo, A o mea na ia, faafetai. ona ua feoloolo lava le toatele o tagata ua maua e tatou, ona ua faateleina foi le tino lapoa. Malie la. Lapoa la na te vaai leai se tagata lapoa e le faaselesela. Ia e tele ina sue ifo faaletonu le fatu ua toto maualuga toe, a, ua lapoa atu ai ma le fatu, ua overwork le fatu. Ia ona fai uma loa lea o togafiti lea. E oo lava foi la i lana diet pei ona ou fai atu, o le masima e faamanatu i ai. Malo. Aua e te fiu e inu au fualaau, ae ae ai mea ona. Ia e tele foi la i tagata e le atu le fautuaga, ia fai mai, ia ua lelei ua le o toe faaaoga se masima. Ae silasila silasila, matua fiafia i meaai tuuapa, fiafia ai pousai juere. E matou le tele o le masima, ae vaai so se, so se apa elengi lava po se, po se apa foi le, la e kusi lava pe fia grams o le salt la e add ai. Aua foi la o le masima e tele ina preserve ai meaai. Ia, le minimum requirement o le, o le tino ia o le tagata soifua o le masima, na le 0.5 gram. E le au se, ae vaai nei tele o pilikaki ia ma paelegi ia, o le 15 gram a 25 grams of salt le add i ai. So, ina, Taua tele le mea lea ua oo i lou saunoaga. O le mea lena e vaavaai ai i le mea tau ai. O atunuu ia i Europa, manaia o lakou research na lakou studies na atu mai ua 25 tausaga. Mo mea o le o e faakikia le masima. Leaga e tele le mea foi le hidden salt i meaai. Pei la mo mea bakery. Dairy foi, ia, ia, slash the salt, faaafa la le vasina e ave i totonu o mea pastries, pe fai e o i mea ia e manufacture ai ia le, e fai ai meaai kuuapa ma fai tuu i lalo le masina. So o le latou la follow-up study over 20 to 30 years, ua latou matauina ua faaitiitia ai e latou tagata e stroke. Faaitiitia le tagata e toe re-stroke aua o le mea lea i aso ia, once e te stroke, tele le chance e toe stroke ai foi i le lumanai. Malie la. Pe a faapea lea e te soifua mai e te le i maliu i le stroke lena. A o lea la e vaai latou, o le diet la le mea taua i le va lea. Ia o le mea la lea na iloa e latou, talu na faaitiitia le masima i le tele o latou taumafa, ia, tau leai ni se toe stroke. Ua laitiiti lava se chance o tagata e toe re-stroke ai. Ia peiseai o mea laiti la ia e tele ina galo ia tatou. E oo foi la i faleaiga, ua le toe tuua ni masima i luga o laulau faleaiga, seiloga e fesili atu le tagata, request i se masima. Faatoa mai lea. A ua tele lava foi mea, ia, tuu mai la ia tatou, ia o lea lava e faamalamalama, mai nei faleaiga ua le toe ave ai ni masima. Ia e tatou atu loa i tatou tatou nuu i tua, ia o le fai lava o le toonai. Ia ae sau le tamaitiiti mai pou masima foi aso atoa mai e luga o lau laulau e loiloi ai lau fasipuaa ma lau fasi'e. Aemaise lava le fasi. A la e maua lava mea fiu tatou faia alii Toleafoa. I. Ia fai lava ai sina pau puamou, ia la e maua nai limu e faaonaona ai. A ua ai foi la le pou masima, ia ai e faatasi atu ai ma le i'a ma toe faamasima foi e le i'a ia. Nai mea foi e te nofo lava oe ma tau manuva i mea ia e mafai ona maua e tatou. I ke loa la oe, o lau, o lau mea lea e masani ona ou alu pe a ou alu e fai au galuega ia, e mai loa lau, lau meaai, ia, oka oka se meaai lea e aumai, a o au e tuai le ai. Ia aumai loa mea muamua tilotilo, na o le luau ou te tilotilo ai, ia ma le fasi, ma le fasi puaa foi lea a size two. Ia ona loa mai le fasi puaa loiloi le luau, ia ona ou alu lea oka se manaia, ua alu ai ma le masima ma le luau, a, ia manaia lea. O lena lea ou te faaaogaina, a leai se, se, ia ona ou faaaogaina lea o le pisupo, a. Ia a pei o lea na ou talanoa ai i i, leaga e, te iloa lau Afioga i le Professor, e toaono lea ou uso na maliliu, ae 11 lea i matou tama, toe toalima la matou ia e feola, ae toaono lea ou uso maliliu, o le toa, o le toa, toalima o latou, o le fatu lava. Fai mai lea o lou tina ia te au, ou fai atu, talofa e, le mo. E fai mai lou tina, e fatu nei maliu ai foi isi, ia le alii lea. Ou fai atu, aisea? Fai mai, i ona vae, e uli, a, e uli le vae, o vae. O i la faapea ai, e sao la le faamatalaga, tele o tagata ia e uli vae ma mumu, e iloa ai i o le fatu la e afaina lea tagata. E le, e le o se indication lea se mai fatu. A, tele o tagata na e uli vae ma, o le mea muamua afai e lavea sou vae ae, ae maila. A, e te vaai foi i se o vae e uli. A, a le tele o mea na o tagata ua maua i le suka. Maua i le suka. Ona ua afaina nerves o le tino, afaina ma latoto, lili'i na. A, aemaise le tagata lapopoa, tulou faafofoga le atunuu. Lenei tagata lapopoa, e mataulia le pau e 10 ona layers, e 8 ona layers. E i ai ma tamai alatoto lilii ia. A stretch, stretch le pau o mani finish. Na pāpā ai loa lea o tamai veins na. Na ne mafua ai na uli aua e pāpā mo mea o venous. A, o isi a tele le vein e la e, e, e pā. O le le venous ulcer, te fiu faapei. Ala. Fiu faapei mea na e fusifusi ai lava latou vae. Seiloga foi la e maui tino o tatou e heal lelei. Malie la. Malie lava. O le mea na mafua mai foi la, ua apoa tele, ua leaga ala toto lelei, ua tau le oo mai se okesene i lalo o vai. A, o le okesene lea e faakiliau mai. Ia, e taua ai foi la le fai ma fofo vai alii Toleafoa. Manaia o fofo a vesiga ia ke saofai lava fofo vai faa Ioe. gaioi le alu o le koko foi faasolo koko. I. O o o au le isi tagata ou te talitonu i le mea lena le Fofo. O le fofo mai. Ia leaga o tatou, ia, le tele foi nai toeaiina i aso ia, oi, e tui vai. Ioe. O tatou mea pe pepe vai, a lea la e manaia atu le fofo. Ua fofo a fofo ia. O le, o le, o le malaga i, na ou alu atu i Cairns i le 2017 ea. Na ou taamilo la i tua o vai set up ina o falemai foi i nuu i tua. I luga i Queensland, i Cairns. Matou olo lea i main house, matou olo i tua. E mo te malolo mai la pe a ma se. Ia. Tena, faalogo pepe au ai o te alo ma koe fai o stretch i kaeao foi e ua tele ni matou savavali. Ae matou ifo la i afiafi i se market foi a le e sue se matou meaai. Matou savali e ia mea nei tose foi le mea o tagata i nofo a la e tuu vai tonu apa fano a. Ia o sili so a la o le fofo o le foot massage. O so valu le o toli. O ngango no ela le se se ngo mo fo. Ala i fo kai au kua malosi. Malie la. Circulation vai ia makalia. O leva nofo i le vaalele ia tu tu nofo tau le a. Mo ina le savali a foi a le. Ia le taimi foi na pe u faasolo ina lapoa le tino ia. O ina la no sa ma lou talitonuga na e leai la sao a mea ia e fuafua e wai sa fai ala le nofoa. Ia solo matu loa lea o vai, sii loa lea o vai le isi tamai nofoa vai lea. E sa fai loa le a e le fo ma fofo faasolo atu a maka vai ua ke vai. E kau ai ua lofi vai. A te whanau e uma ifo pe ua māmā o vai. Malie la. E te ala tāua ia. O te vai foi la toatele o tātou e whaigaluega i atunuu na. Umi o nofo, a le umi o nofo, umi o tū. A, ni plant o ia, o le au ave taavale isi mea ua nofo a foi. E tāua le whai ma savalivali laitiiti, savalivali laitiiti, savalivali laitiiti. Ma o ma i ma o ma ai nuu le isi. Te whai ala e whai lau fofo pe whaatasi i le vaiaso. Malie I le masina. A alu loa wharongo le tinga tele o vai o whaalua le masina. Malo. Na ma o mai nuu le malaga lena. Fai mai le ka o e ke manga e ave ke ale oki oki ni vai. O fai atu, aisea? E ai mai, nei e manga oki oki ni vai. O fai atu le ua lelei. Ma o lona o lona sainga. Ka lona sainga o mo oki oki ni vai. A o au la, ke ika ke la e kago se isi. A ke le e kago ma lo se isi a ke au vinga le e kaka ke la o kingo vinga. E anga u e o ia la sau ska ia o oki oki ni vai. Ka lona sainga fofo aku mo vai. A o fofo ia ke le iloa la i ai le isi mea nga e pe se pulumu. E salu ai lalo alofi vai. A ia ua salu salu ia ua fiafia ai nuu o le vaai atu i le faatoaga a se saina na fai lau vai. Ia na uma lou savali ma lou toe kui o se vai fai mai ua fai atu se ua mama'i ou vai se o vai na ou sau malosi se ua mama'i i a e fai mai a se o le mea na e salu ai lalo e le saina lalo alofi vai e viga le A fai mai, e nga e faalogo atu e mama'i ae le fai saina aua le saliga mea nga aua ne faia mea nga. A o fai atu faapea ka ita ia o ia fai mai, a fai anga e fai ai aua le faia le mea nga. Ia e o au la, ia kou savali fua mo faalii, no ou alu atu lio lelei ou vae lio sau ua mama'i ou vae i. Manaia ia le saunoaga a lau Afioga i le Fomai. Tai foi mo le lapataiga foi ma faamalosiau, aemaise lava i nai tatou tuaa matutua. Se lava ia matou i inei, ia, pei e fai atu, ia, o au e lua ia matou kulupu o le ao sinasina, te filofilo ai lava. Ia, ua talu nei na uma le faamai lea o le Koviti, ia ua leai atu ai ai lava ma ni kulupu. A o le faamalosiau lava lea e ave ia nai tama ma nai tina e fai latou faamalositino. Ia, e mafai a latou fofo, a, o latou fofo ma latou faamalositino e pei ona e saunoa i ai lau Afioga i le Fomai, a uma nei le fofo pe faatasi pe faalua i le vaiaso, na fai e latou fofo ma latou faamalositino, a la e maua ai se faasiligamalosi mo latou na iloa le nofo taoto, nofo taoto, nofo taoto. Ia, sao lelei lava. E oo foi la le mea lea o le otiotigi vai atu le fo. O le tele foi o au mai ua ou fai sili o otiotigi faapena. Ae toatele aemaise i mai suka, ia, o le isi mafua ua tau le au i lalo le okina, ia ua oti koe ma le aano o le vai. Ia, e le o laloga, a, e le o laloga e tagata suka. Ia, faatoa vaai atu lava lea ua infect, a, tele le infection. Se faaaoga mea ia ua maua i inei. Tusa pe alu ai sau $40 a la e le infect ai lou vai te ua toe lavea pe, a. Ia, a, e manaia foi lena, e taua foi lena auaunaga. Ae fai lelei aua e lelei lava le au laiti ia, a faasolo ina matua aemaise pe a ua maualuga le suka ma le, a. Ia aua o le mea lena lea ua tupu ia tatou, tele lava tagata ua maua i le mai suka. Maua o la e laiti. E le i taitai oo tausaga e. O lau tala lea e fai, ou te faigaluega i inei i le late 80s, i le 90. Faatoa oo lava se mafaufau i le mai suka o sau tagata ua tau fio faapea se mai sua po o se silailai. Ia a vaai atu i tausaga ua 60 ma ona tupu. E 63 lava i le 65, ia o le taimi lenei, ia o le 26, 27 lea ua tele ai ina. Malie lava. Mai tagata i le suka, ua lapopoa foi tele o tatou augatupulaga. Mo, i le. I le taimi lenei, e vaai pea i ai pei ua normal lava le lapoa ai. Mo, i le. Pei o le, ia, e faamatala atu pea ua aoga foi le faafofoga mai o foi o tama ma tina. Ia ua uma nei la ia o vae a faasolo mai mea ia o kuaua. Ia, o fea le mea e alu ai nuu e vai se saina e fai o fofo. Fai mai, kao, kao, le saina lea e, ia, o, ma ke atu le saina. E i ai la le tamai, le a foi le mea nga inu, e i ai la le tamai pese lola laitiiti nga a le saina. Pei e faaalu faapea i le vao, vao whina leo, a, alu faapea. Ia, afai nei le fanau ku le oi o tagata, oi! A, ia pei e kalaula le saina o whina le fai mai. Saina e kuu i pressure point, ia ka ke le iloa po o a ngā mea. Ia, ia alu, alu. Ia, e loa e saina o Samoa fai mai, e le i leva ona alu ae tilotilo le saina mai, oi! Ia, e kau e le faaleo e le saina le oi o le tagata. Ia, fai mai nu, o i la e tatau ona e fofo ai oe leaga o oe. Ia ua alu lea faataitai, ke loa oe. O malelea na olo faaselau o le saina lea ma sao oi. Na le tilotilo mai le saina i nu, o le a koe na, a, e le lagonaina tele i lau, i lau tua le tinaina o si saina e tului le mea na. Ia o fai atu i ai a se, se o se matou fofo se. E na uma lelei au sau au ia, ke le lagonaina se tina o ngā mea. O le manaia ia o le fo lea e saunoa i ai foi Toleafoa. A, o le saina lea. Na naunau foi lava la le saina e sau i luga i nei e faaali atu lana fo lea. Ia, ae e fai lava si tele faaeteetegata lava le mea lea. Ia, na, o le, o le fofo la lea e saina, e amata mai lava ai i ou, i ou vae e tau foi lava i luga i lou ulu. A, a o le kiga e matautia. Ona ou fai atu lea, a le a le mea e lea e kiga? Ia, pei la o le saunoa Toleafoa aua o au la a fofo loa e kiga, kiga, a o le mea lava lea ou te tagi ai au ia, kiga, kiga. Ae fai mai lana ia ia, o mea o, o musele ua amata ona pepe, ia, na, ia, te le iloa. Ae na, e leai lava la se tagata Samoa e alu e fofo i i e le, a ua te i la le saiga, lea la ko lea, e le, e le kiga, a la ou te vaai atu ai i Toleafoa, la e u ona nifo, a lea ta te faatalitali foi lele se i pue le ata i le taimi e kiga ai. Ia e, te Professor, ia o lea e i ai le matou mai, o lea i ai, o lea e i ai ia le Ua fiu matou. le saina e olo lou patua. Ua fiu le saina e, a lea sa auni ai nuu ma le mea poeaka e pue ai pe a uo ia. Ua fiu si saina e olo lou patua. Ia o faapea, le ke mea kiga e lou patua ku olo tu i loma le saina. O lea la e i ai le matou au tusitusi lea e tusi mai e manaomia lou tuatusi ma la, ma le telefoni o lou e manao e avatu i ai si ona tuaa tinā, ia ma lona aiga foi e fai oe ma fomai o si ona tinā ma lona aiga. Ia, masalo e mau, e mau i fafo i nei ia le matou au tusitusi. Ia, ae o le tuatusi, o le faafesagai tonu lava le maota o le fomai ma le Le a foi le igoa o fale lea e faasaga mai ma le eleele fou, a, lea sa tau e tatou e eleele fou i aso ia. La ua i ai nei le fale o le Malo, ia ma le itu lea i lea, lea e i ai le fale o le Ekalesia Metotisi. Ia, mea tonu lava lea sa i ai le fale oloa ma kesi i aso ia, ou te le iloa pe tou te silafia. Ia o i ina tonu lava lea e i ai ia le Ofisa o le tatou fomai i le pito lava i luma. Sau lava la e matamata tele atu Doctor Naseri. Pe faafaigofie a Doctor. E uma mai loa le falesa Katoliko pe a faapea e te sau mai Matautu a. E uma loa le falesa Katoliko, o le aluga agavale lena i totonu o le Metotisi, ia, o na tonu lava e te maua ai le falemai a le Afioga i le Professor. E na lou ui atu lava i le car paka, ia o le falemai lena la e tu mai lava e te alu atu lava e fesili. Te le tau alu sua i tua i le mea atoa e tau sue ai. I luma i le pito lena, faafaigofie mo e iloa. Ia. Leai o lena e, a, ua e faafesagai ma le eleele fou. Ia. Ia mo i latou a o i lea sa masani ona fai ai le Samoa Commercial Bank. Ia. Tapuni loa ma kesi soo ma ia la la ua fai le fale fou o le Samoa Commercial Bank. Ae toe uma le Ekalesia Metotisi a. Ia lea ua i ai matou ofisa. Tele foi la tagata e maitaua le mea lea ua i ai le Samoa Airways a. Samoa Airways, lea la ua, ia, matou te i ai faatasi i le, i le fale lenei ma le Samoa Airways. Malo. Ia, o le... Lea la e noo mai lava tagata o sao i tua i le Samoa Airways ae afe mai lou faitotoa i i le. O le numera la lea o le Afioga i le Alii Fomai, o le 7631 000. Ia so se taimi a 7631 000, ia pe te vili atu foi nei i fafo, o le plus 685, ia omi loa le numera o le fomai, 7631 000, i lona telefoni mobile na e maua so se taimi. Ia a fesili. Ia pei o manaia na o, te iloa lau Afioga i le Professor, ona o sau agapō e taunuu mai le tusi na aumai, tusi mai o lau pili na ou alu e vaai le fomai i mea lea na ou faamatala atu ai. Na ou alu la e vaai le fomai faapitoa, na ave ai au e lau family doctor. Ina o le mea lea ua fiu e sue se heartbeat whiga lea lau lima ua le maua. Fai mai loa ke alu i ngā ua le, ia, aumai mai le agapō le tusi. E mai ai le aofai o le tupe e totogi aua e ese foi le tupe e totogi. O fiafia la, lona uiga, taua tele le mea lea o le siaki o lou fatu pe a alu e vaai le fomai. O le ala na ou alu e vaai le fomai faapitoa lea, ona sa e faapipii ai mea i totonu o lata tino o Finale, ia sue ai, sue sao ai le, ia o na ou faapea, talofa e, ona o le toatele o ou uso na maliliu ona o le fatu, o le popolega lena a le fomai lea e i ai. Ia ae faafetai lava i le Atua ou te le lapoa tele. Masalo ana ua lapoa tele, masalo foi ua uifi foi au ia i le fatu. A Doctor? Ia, o le isi lava mea o le amio Toleafoa. I. A lelei lava le amio e mai loa le fatu. O le uiga la, o le aualii la lea ua maliliu, e le lelei amio e fasi tagata tagata. E faamimisa. O le amio au si au. O le upu a le pele si au amio i malu ma le tauagafua. Ia, o le matou fesili mulimuli lava lea Polofesa e faauma ai le tatou mataupu i lenei taeao pe a i ai sou taimi. Ia o lea e faapea mai Peta Salue, pe faapefea la ia nai tamaiti laiti ia ua suka, ia ua fai latou tui. Ia, matau lia foi o le suka, e lua ituaiga suka, a, e i ai le suka lea e tau o le juvenile diabetes, a, ia, ma le adult onset diabetes. O le juvenile la, lea e maua ai tamaiti. A, o tamaiti la ia, e a foi, e fananau mai e leai se insulin i totonu o latou tino. A, lea la. Ua deficient le insulin deficient, le ke faalogo insulin deficient diabetes. A, tusa la pau lava la le togafiti, o le ave i ai le insulin. Ave i ai le tui. E le pei o le tagata le, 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 le ua, ua matua ifo ae toe maua le suka, ua fanau mai lava ia e le suka. Aua lana suka mafua i le diet, mafua i le lapoa. E mea fai mai ua leaga ona insulin receptors, po ua i ai le mea lea e tau o le insulin resistance, ua le o toe, a, ua le o toe respond mai ia le tino i le, i le, i le insulin na. Ia, lea la e ala ai ona i ai togafiti e faaaoga ai loa le fualaau ma, a, o le fualaau la e tele ina act i lou pancreas, e toe faagaoioi ma stimulate le toe production o le insulin. Ma o le otootoga lea o le pancreas po o le a foi tau e o le atipili, a. E o i ina e create mai ai le insulin, ia la e faaaoga. E ala nei foi la toe fai ma ave le insulin i tagata matutua, ona ua le lava le production a le insulin e le pancreas. E ne fai mai ua exhaust, ua fiu le pancreas latou ia lea malosi ai le suka, a. Ia lea la e toe avatu ai. A o nai tamaiti laiti lava ia, leai lava se choice. Aua e le o le fualaau e uiga e fanau mai latou i latou pancreas, e le mafai ona produce ina se insulin. Ia la e ala ai ona vaai ai e fai lava latou tui. E fai lava latou tui. E pei o se eseesega la lena. Uiga la e tatau pea ona faalogo pea i le fomai, ia ma tumau pea le fai o tui o nai alo ma nai fanau, ia ua lavea laiti i le suka. Ia, ae talitonu foi o le faaiuga lena o le tatou polokalame lau Afioga i le Fomai. E momoli atu lava le faamalo ma le faafetai. Tele tele le taua o lau polokalame mo faafogafoga mai o nai tama ma tina matutua, ia aemaise foi i latou o lo o tausia le soifua maloloina o i latou o lo o gasegase. Tele le aoga o lenei polokalame e saga faamalosia ai pea ia ma faatumau pea le tausia o nai tama ma nai tina matutua ma e gasegase i a latou fualaau, ia ua uma ona sapalai mai e latou fomai taitasi. Ia a o le faafogafoga mai foi i lau Afioga i le tatou lava gagana Samoa i le tau faamatalatalaina o mafuaaga o ia gasegase ma ia gasegase. E momoli atu ai le faafetai tele, manuia tele lenei aso i lau Afioga i le Polofesa, maua pea lou soifua maloloina mai le Alii, faaauau ai le galuega o le faaola i tino o le mamalu o le atunuu, ia e pei ona maua ai le poto mai le Atua ma faaauupegaina ai foi lau Afioga. Manuia foi faiva o lenei aso i toega ma le agai atu i le faaiuga o le vaiaso. Ia maua pea lagona ma puipui pea mai aao agalelei o le Atua. Tatou feiloai foi i lea vaiaso i le tatou polokalame masani ae avatu ia le avanoa e te faasoifua mai ai. Ia, ma i ai se isi mea e te fia saunoa ai, lea lava e maua le avanoa. Ia, malo faafetai Ainu'u. Malo foi i lau Afioga Toleafoa. Ia, o le fiafiaga tele lava lenei aso ua taunuu manuia le tatou polokalama. E tau foi faatasi ai le viiga ma le agaga o le faafetai i le tatou Tama Sili i le Lagi, ia i Lona alofa faifaipea mo i tatou uma. E leai lava se mea e mafai pe a le fesoasoani mai le Atua i a tatou tapenaga ma a tatou fuafuaga. Faafetai ai i lenei aso, malo foi faafofoga mai a le tatou atunuu, aemaise lava ua polokalama e le faigofie le faaauauina. Ae ou te iloa e faigofie ona o la e i ai le agaga fia tautua. O lea tatou te iloa e aoga mo nai o tatou tagata, aemaise i latou e nofo fale. Aua o le mea moni lava, e ese lava foi le faamatala mai e le palagi ia po o le Initia, ese lava le faamatala mai e le tagata Samoa ia. O i ina e vave ai ona maua le faatuatuaga, le trust, ia faigofie ai foi lea o tatou. E faamalulu atu foi pe o le a se faafofoga mai. E oge upu lava tatou gagana e tau faamatala ai le tele o gasegase. Ae faamoemoe lava o na i ina le uta ma le tofa tou te faalavaina ma faaatoaina se le atoa. Faafetai lava. Se, ia, malo ia oulua le onosai. Faafetai lava. Palepale. E faigofie le faaauauina o le tatou polokalama. Ia pei ona ou fai atu, ia o le mea lava la e i ai le loto ma le mafaufau, ia ma le fesoasoani mai a le Atua e faigofie ai mea uma. Malie la. E ui lava foi, ia o le mea lea pei a fai foi e tau augata i le isi taimi, e faaosofia ai le telefona pe a faalogo atu ua lelea mai le telefona. Ia manuia tele lenei aso, faamanuia foi le tapuaiga a le atunuu, latou uma o faafofoga mai. Talo soifua i lea vaiaso e taitai filemu atu ai lo outou soifua ma sa outou ola. Ia tatou toe fetapai foi lea i luga o lenei alaleo faasalalau. Ma le faaaloalo, faafetai. Soifua Soifua ia ia lau Afioga Polofesa. Professor Doctor Leausa. Faafetai lava. Ea, toe ua 10 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Sydney, Ausetalia. Fai mai le finagalo o Willie Smith mai Aukilani, Niu Sila, Toleafoa, tuu le faamakakasi. Mea na e le fiafia ai le faalogoga o lou fatu. Leai. o le, o le saunoaga Fina lea o lou uso ia Fata. Ia, leaga la e masani ona vaai o ke toaga e alo le vaapa i tua. E alu atu lava i ina i tua e viga le taumeasina, a, aua o le mea lea e afio ai le afioga nei, ia o lena, a e vaai i le tagata nei, a, pei se Initia mumu, aulelei, a. Ia, malo lava, Willie P. Smith, alofa tele atu lava mo oe ma le faletua. Ia, ou te talitonu Samoa o le tatou pokalame lena mo lenei taeao. Faafetai foi i le tatou fomai, Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leusa Toleafoa Take Samau, Naseri Samau Take Naseri, ia, mo le tatou pokalame i lenei taeao. Saga faamalosia ai pea foi lagona o le soifua gasegase o lo o i ai tatou. Ia, toaga pea inu fualaau, ia ma vaai pea lau fomai, ia ma tulitatao pea le tatou fomai ma le tatou polokalame ma le tatou lava ia fomai i le gagana Samoa, ia e saga faamalosia ai pea tatou, saga togafitia ai pea o tatou gasegase, ia tatou maua le malosi mai le Alii e ala lea i togafitiga alii ma tamaitai tausi soifua. Faamanuia le Atua i lenei taeao, le matou api o foliga ma le tusitusi mai i lenei taeao, aemaise foi le luga o le tatou YouTube. Manuia lava toega o le tou aso, aemaise foi e i ai nisi o faafogafoga mai totonu o falefaigaluega, le sifi ao ma le faatapena le sifi aoauli ma le sifi po, maua le malosi mai le Alii aua le feagai ma galuega. Le au ave pasi, le au ave loli, le au ave upa, le au ave taxi, aemaise le mamalu o le atunuu e femaliuai i luga o le ala, ia o le molimolitai o nai fanau i aoaoga, ia toe, toe piki mai, aemaise foi o faatauga ma falemai, ia faamanuia le Atua puipui outou mai faalavelave ono tutupu faafuasei, aemaise lava le ave pasi a le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau fetalaiga Gafo Pula Saluatele Moores, ia manuia lava lou aso. Tapuaiga ma auauna o le Atua ma faletua i maota ma laoa, tupu ma ee o Samoa, tama ma tina matutua, auma le Atua e manuia ai lenei aso ma ona faatauga. E i ai foi se tala ua le tautamalii i lau faafogafoga Samoa, ia fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga a le Maota i lenei taeao. Tatou feiloai foi i le tatou polokalame i le Aso Toonai ma le tatou polofesa o le Tofa Manino, ia ae faasoifua ia Samoa. Yesu.